Өбүгэлэрбит кымыһы айыы аһа диэн бэргэнник ааттаабыттара. Айыы аһын ыраас ыралаах, уйан уйулҕалаах дьон иһэллэр. Тыыннаах кымыс үрдүн охторуу үөһээ үрдүк айыыларга тиксэргэ тэҥнээх. Өйбүтүн-санаабытын кымыска түмэммит, сылгы айыыһытыгар Дьөһөгөйгө сүгүрүйэбит. Төрүт итэҕэлбититтэн ситимнээх буолан, Дьөһөгөй айыыга сүгүрүйүү ууран уратылаах өспөт үгэстээх. Күндү күөх Ньурбабыт бар дьоно, бүтэй Бүлүүбүт үтүө дьоно! Көмүс күһүммүт үтүө күнүнэн саха саргытын үрдүк үөрүүтүнэн уруй туску этэбит, айхал мичил аныыбыт. Айылҕаттан айдарыылаах Дьөһөгөй оҕото барахсан таныытын тардырҕатан, ис-иһиттэн илбиһирэн, саҥа күнү көрсө кистээн дьырылатта, өрүтэ ойуоккалаан оонньоомохтоон ылла. Көмүс күһүммүт күлүмүрдэс күнүнэн, саргылаах күһүҥҥү тайылҕанынан, саха дьонун үөрүүлээх күнүнэн, саха сиэринэн уруй айхал этэбит. Күөх Ньурбам, дьолум соргум биһигэ, киэҥ Ньурбам, Дьылҕам күндү бэлэҕэ, дойдум сирэ мин көҥүл тыыным уйата. Ньурбабыт кэлэр кэскилбит кыната, төрөөбүт дойдубут Сахабыт сирин тэбэр сүрэҕэ. Күндү бар дьоммут, айыы күүһэ арчылаатын, күн күүһэ көмүскээтин, дьол соргу тосхойдун, уйгу быйаҥ буолуохтуҥ, дьаҥ дьаһах сыстыбатын, тумуу тумуннун, ыарыы ыалласпатын, чөл туруктаах чэгиэн буолун, ким кыахтаах, ол кыайдын! Быдалыйар быдан дьыл мындааларын быһыттан урайбыт урукку дьыл уорҕатын урсунуттан өлүгэбит өндөллөрүн өйдөөн-дьүүлээн көрдөххө үтүө дьоҥҥут үктэллэрин үөһэттэн өрөйдөххө күн күбэйтэн күүс ылан уоту-хантан уоттанан уларыйбат айылаахтар биһи барбыт сахалар. Айгыр-силик айылҕа Артыктарын дабайан, Айыыһыттан саха дьоло, Арчылана айанныаҕа, Айгыраан айыы аймаҕа Аныдабар буолуоҕа, Саха сарын сарсыҥҥыта Саргылана тупсуоҕа, Күн күбэйтэн күүс ылан, Уотуттантан уоттанан, Уларыйбат айылаахтар Биһи барбыт сахалар. Күн күбэйтэн күүс ылан, уотуттантан уоттанан, Уларыйбат айылаахтар биһи барбыт сахалар. Күн күбэйтэн күүс ылан, уотуттантан уоттанан, Уларыйбат айылаахтар биһи барбыт сахалар. Биһи барбыт сахалар. Күндү бар дьоммут! Тыл бэриллэр Ньурба оройуонун аҕа баһылыгар Алексей Михайлович Иннокентьевка. Күндү биир дойдулаахтарым, ытыктабыллаах ыалдьыттар, бастатан туран биһиги быйаҥ үтүө сайыммыт ааһан, көмүс күһүммүт кэлбитинэн уонна биһиги сирбитигэр-уоппутугар дойдубутугар икки улахан тэрээһининэн бастатан туран көтөр кынаттаах кылыһыппыт, атах оонньооччубут Российскай Федерация Саха Республикатын легкай атлетикаҕа национальнай көрүҥҥэ ыстаҥаҕа спорт маастара Виталий Васильев кини бирииһигэр бүгүн республика көтөр кынаттаах бастыҥ маастардара кэлэн Ньурба дьонугар-сэргэтигэр бэйэлэрин көрүҥнэрин үрдүк таһымнар көрдөрбүттэринэн уонна бүгүн киэһэ Бүлүү бөлөххө бастакыннан Бүлүү бөлөх сиригэр-уотугар Ньурбабыт дойдубутугар биһиги таптыыр, ытыктыыр эбэбит Бүлүү кубогар сыппай сиэллээхтэр, чистай верховой порода туох баар республика бастыҥ сылгылара кэлэн күрэҕинэн эһигитини күндү биир дойдулаахтарбын, ыалдьыттары эҕэрдэлэрбин көҕүллээн. Бастатан туран, биһиги Ньурба дьонун бүгүн ытыктаан, убаастаан, суолталаан кэлбит республика атах оонньоотун маастардарын, ону сэргэ сылгы куттаах, санаалаах республика таһымыгар биллэр ат баайылаччыларын, тренердарын, ат сүүрдээччилэрин уонна биһиги тыа хаһаайыстыбатын министерствотын министр солбуйааччыта биир дойдулаахпыт Артем Александрович Александрову, ону сэргэ ыаллыы сытар биһиги Сунтаар улууһун аҕа баһылыгын Анатолий Васильевич биһиги биһигини убаастаан кэлбиттэригэр Ньурба дьонун аатыттан эҕэрдэлиэххэйиҥ. Бастатан туран, баҕарыам этэ күндү биир дойдулаахтарбар, ытык мааны ыалдьыттарга бу өрөгөйдөөх тэрээһиннэр барыта ананар. Билигин биһиги дойдубутун инники дьылҕатын Россия государствота, ол иһигэр биһи республикабыт, оройуоммут инники олоҕун-дьаһаҕын быһаарсар бириэмэҕэ биһиги уолаттарбыт инники күөҥҥэ сылдьар, сэриилэһэ сылдьар уолаттарбытыгар бу тэрээһинтэн биһиги кинилэргэ улахан энергетиканы, өйү-санааны, кинилэргэ кыаҕы-уоҕу биэриэххэйин диэн этэбин. Внимание! Начинаем церемонию вручения государственных и муниципальных наград. За заслуги в области сельского хозяйства, вклад в социально-экономическое развитие республики, активную общественную деятельность и многолетний добросовестный труд указом главы Республики Саха-Якутия почетное звание «Заслуженный работник сельского хозяйства Республики Саха-Якутия» присвоено Яковлеву Артуру Яновичу, ветерану сельского хозяйства. Доҕоттор дохсун ытыстыһынан эҕэрдэлээн биэриэххэ! Почетный знак за вклад в социально-экономическое развитие Нюрбинского района вручается Лиханову Семену Семеновичу, мастеру жокею. Семену Семеновичу, внесшему большой вклад в развитие конного спорта Нюрбинского района, вручается сертификат на сумму 50 тысяч рублей. Семен Семенович, доҕоттор оттон көрүҥкү курдук олох бастыҥ ат сүүрдээччитэ буолан турар. Дохсун ытыстыаҕа! Почетный знак за вклад в социально-экономическое развитие Нюрбинского района вручается Хахырову Степану Владимировичу, руководителю общества с ограниченной ответственностью «Байылет». Степану Владимировичу, внесшему большой вклад в развитие сельского хозяйства и конного спорта Нюрбинского района, вручается ключ от мотоцикла «Регуль Мото». Дьэ, оҕоттор доҕсулу түстээхна мотоциклалла уолбут көрөн кибин. Бу кэннигэр турар мотоцикла. Сразу минэн барам. Э, коробкалаах эбит, коробкада бүттэҕинэ. Өссө тугул доҕсулу түстээхнэн эҕэрдэлээ кэбиһиэхэ. Өссө уол бүгүн төрөөбүт күнэ үһү. Өссө төгүл эҕэрдэ! За многолетний труд, вклад в развитие сельского хозяйства и агропромышленного комплекса Нюрбинского района нагрудный знак «Почетный ветеран сельского хозяйства муниципального района Нюрбинский район» вручается Иванову Роману Ефимовичу, трактористу акционерного общества «Нюрбинская птицефабрика». 90 тестианана бастык тракторист. Коллектив акционерного общества «Нюрбинская птицефабрика» в лице директора Гаврилева Петра Иннокентьевича сердечно поздравляет Романа Ефимовича заслуженной наградой и в знак многолетнего добросовестного труда вручает сертификат морозильной камеры «Ларь». Роман Ефимович Иванов дохсун ытыстыаҕа. Оннуттан морозилка бэлэхтэннэ дьэ. Наажугай лар доҕоттор лар. Бу курдук оттон үлэһит дьоннорбутун өрө тута арыттахпына дойдубут өссө даҕаны үүнэн сайдан иһиэҕэ. За вклад в развитие конного спорта Нюрбинского района почетной грамотой главы муниципального района Нюрбинский район награждается Данилов Никита Николаевич, коневод общества с ограниченной ответственностью «Байелет». Никите Николаевичу вручается сертификат на жеребенка. Доҕоттор Никита Николаевич Данилов дохсун ытыстыаҕынан онно убаһа сертификат ылла. Салгыы тыл бэриллэр Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччытыгар Артем Александрович Александровка. Убастабыллаах дойдум дьоно, аҕа баһылык Алексей Михайлович ыраахтан чугастан кэлбит ыалдьыттар, күрэх кыттааччылара барыгытын бу үөрүүлээх Ньурба оройуонугар Бүлүү бөлөххө бастакытын ыытыллар Бүлүү Кубога боруода сылгыларга сүүрүтүн арыллан эрэринэн тыа хаһаайыстыбатын министерствотын тус бэйэм ааппыттан уонна бу сылгыны үөрдээн иитээччилэр ааттарыттан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Кэлиҥҥи сылларга бу ат сүүрүүтүгэр уопсайынан саамай муҥутуур суумабыт 7 мөлүйүөн тахса эбит буоллаҕына күн бүгүн быйылгы сылга 12 мөлүйүөҥҥэ тахсан бу Ил Дархан сорудаҕынан уонна кини дьаһалынан үп-харчы өттө эбилиннэ уонна бу тыа хаһаайыстыбатын министерствотын нөҥүө ипподром тутуулара бу тутуу министерствотын нөҥүө тутуллан баараҕай тутууларга кубулуйан бу сүрдээх күүстээх хамсааһыннар тахсан эрэллэр киһини үөрдэр. Бүгүн күҥҥэ биһиги Алексей Михайлович Боруйонтон үбүлээн круглогодично тутулла үлэлиир бу туох конюшня тутулла сылдьарын көрөммүт олус үөрдүбүт. Бу кыталыктаах, аптаах, хомуһуннаах сиргэ, олус үчүгэй сиргэ табыллан күн бүгүн баараҕай тутуулар чэчирии сайда туралларыттан Туох бары стандарт, Россия стандарты эппиэттиир ипподром күн бүгүн үчүгэй баайтык сайдан, үлэлээн эрэртэн биһиги олус сиэммит үөрэбит уонна бу хайысханы сайыннарыахпыт республикатына сайдыаҕа аты, сылгыны, сүүрүк аты иитээччилэр бу хайысхаҕа үлэлиэхтэрэ хамсыахтара диэммит бүк эрэнэбит. Быйылгы сыл айылҕа көстүүтэ олус үчүгэй буолла диэххэ наада. От боҕоттонно, хороҕор мустаах уонна сылгы иитиитэ кэлэр сылларга үчүгэй көрдөрүүнү биэриэхтэрэ диэммит биһиги бүк эрэнэбит. Онон үгүһү элбэх этэ барбакка, бүгүҥҥү күрэххэ ким бэлэмнээх, ким хорсун санаалаах, элбэҕи дьулуспут, үлэлээбит, ол кыайдын. Судейскай коллегия сөптөөх сыанабылы биэрэн, кыайыылаахтары быһаардын диэн этиэм этэ уонна тыа хаһаайыстыбатын министерствотын аатыттан биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ кыра сэмэй бэлэхтээхпит саамай эдэр жокейга 30 тыһыынчалаах охотник маҕаһыынтан сертификаттаахпыт, онтукубутун туттарыахпыт. Ону таһынан биһиги бу сылы түмүктүүр бу балаҕан ыйыгар буолуохтаах дьаарбаҥкабытыгар республикаҕа тыа хаһаайыстыбатын министерствотын аатыттан улахан ат сүүрүүтүнэн түмүктүөхпүт. Барыта этэҥҥэ буоллун, саха баар буоллун, саха сылгыта баар буоллун, саха уонна боруода сүүрүүлэрэ сайда турдун. Этэҥҥэ буолун. Тыл бэриллэр АЛРОСА компаниятын наблюдательнай советын чилиэнигэр Ньурба оройуонун ат сүүрүүтүн федерациятын салайааччытыгар Николай Иванович Бурнашовка. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Ньурба оройуонун олохтоохторо, убаастабыллаах ыалдьыттар, спортсменнар. Манна муспут бар дьоммутун барыгытын АЛРОСА компания аатыттан уонна Ньурбатааҕы ат спордун федерациятын аатыттан бүгүҥҥү Ньурба сиригэр уотугар буолбут биир улахан сүүрүү күрэҕэр аһыллыбытынан истиҥ эҕэрдэ буоллун. Отоботтары биһи Ньурба дьоно сүрдээҕин бэккэ диэн билэллэр. Деленджер, Элизиум, бу кэнники Динамика уонна Бархаан диэн аттар барыта Ньурба оройуонун баайа-дуола буоланнар Дьокуускай куоракка элбэхтэ улахан хүүрүүлэргэ үүрдүлэр. Онон бу улуус аҕа баһылыга уонна улуус салалтата бүгүҥҥү күҥҥэ Ньурба дьону эһэгитигэр аттарбытын көрдөрүөххэ диэн этии киллэрэн бэйэтэ бу улахан күрэх тэрийдэ. Бу күрэҕи Кубок Вилюя диэн ааттанан мэһаныахпар инникитин Ньурба дьонугар эһэргэтигэр куруутун сыл аайы үөрдэн-көтүтэн улахан күрэхтэри бэлэхтиэҕэ диэн бигэ эрэллээхпин. Ат спорда диэн биир улахан хаамай престижнай күрэх буолар. Хас биирдии улуус бэйэтэ манна аттаах, сүүрэр дьоннордоох, сүүрдэр дьоннордоох буолуохтаах. Онон бу көрүҥ биһиэхэ биир улахан спартакиада көрүҥнэригэр уонна араас республиканскай таһымнаах көрүҥнэргэ официальный зачет быһыытынан киирэр көрүҥ. Онон тоботтарбытын төһө да араас чистай хааннаах буоллар буолларына үрдүнэн биһиги манна баттар барыларын биһиги болуоттара баайан үөрэтэн, эччийэн, баччааҥҥа дылы бу үрдүк чыпчаалга аҕаллылар. Онон туһунан эмиэ бүгүн ат федерациятын аатыттан кинилэргэ эмиэ барҕа махтал. Бу, бу күрэххэ 14 ат кэллэ уонна алта улуустан. Онон бу күҥҥэ ким кыахтаах, ким бэлэмнээх ол кыайдын. Тыл бэриллэр Сунтаар улууһун баһылыгар Анатолий Васильевич Григорьевка. Ытыктабыллаах Ньурба улууһун дьоно-сэргэтэ, коллегам Алексей Михайлович эһигини бука барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күннэн саха төрүт дьарыга ат күрэҕэ саҕаламмытынан Олоҥхо дойдута Сунтаартан итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Ата дьэ күһүн кэлэн дьон-сэргэттэн дьэ хайыны этэҥҥэ барытын бэлэмнэнэн олус үчүгэй сайын ааста. Ону дьэ билигин сынньанан дьэ чахчы үчүгэй күрэхтэһиини көрө олоробут. Ол курдук ыраах киин улуустартан эмиэ күөн көрсөөрү кэлэн олороллоро биһиги сүүрдүүбүтүн киэргэтээри тураллар. Таҕына да дьэ бу маннык тэрээһиннэр чахчы дьон-сэргэ көрүүтүгэр биһиги уонна биһиги саха дьоно сылгыларбытын көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэрин курдук маннык күрэхтэһиилэр ыытыллыахтаахтар. Онон дьэ Алексей Михайлович уонна бу Ньурба дьонугар-сэргэтигэр махтаныах тустаахпыт. Бу аан маҥнайгынан Бүлүү кубоган бу Ньурбаттан саҕаланна. Онтон дьэ 2025 сылга биһиги Сунтаарбыт улууһугар саха саарына Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола төрөөбүтэ 125 сыла буолар. Онно Сунтаар улууһун сиригэр-уотугар бу кубогы ыытыахпыт дии саныыбыт. Уонна дьэ Түгэнэн туһанан мин этиэх тустаахпын чахчы даҕаны дьэ бу күннэргэ улахан быһаарыылаах быыбардар буолаа тураннар онно саха дьоно-сэргэтэ бука бары түмсэммит бэйэбит сахабыт чулуу уолугар бэйэбит уолбутугар Айсен Сергеевичка биир сомоҕо курдук бары куоласпытын биэриэххэйин диэн ыҥырабын. Уонна дьэ бука бары күһүн курдук баай буолуҥ, күһүн курдук дэлэй буолуҥ, күһүн курдук холку буолуҥ, күһүн курдук кыраһыбай буолуҥ, көмүс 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 күһүн кэлбитинэн ити истиҥ эҕэрдэ! Дьоро уонна салгыаттар бүгүҥҥү күрэхпитин иилээн-саҕалаан ыытарыгар Дьокуускай куораттан ыҥырыылаах комментаторбытыгар Терентьев Серафим Александровичка микрофону туттарабытын көҥүллээ. Үммүт үтө киэһэнэн болуохтун күндү Ньурба дьоно-сэргэтэ, ыраахтан-чугастан кэлбит ытыктабыллаах ыалдьыттар. Бүгүн Дьөһөгөй оҕотун күөн күрэс буолуоҕа Кубок Вилюя 2023 сыллаах Сытыы хырсыылара аҕаламмыттарынан бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлэһэн дохсун ытыс тыаһын бэлэхтэһиэххэйин доҕоттоор. Уопсайа төрт дистанцияҕа илин-кэлин түсүһүүлэр буолуохтара. Бастакы дистанциябыт 800 метрэ, икки аастаах тыйтар тахханнар, икки ат илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Ол курдук Нам улууһуттан Албан, Баҕа Ридонна ийэлээх, 21 сыллаах төрүөх, кинини бу сүүрдүүгэ эрчийдэ маастар-тренер Ядреев Сергей уонна сүүрдээччитэ Иванов Иннокентий Камзола, халлаан күөҕэ саһархай полоскалардаах уонна иккис нүөмэринэн дьиэлээх-уоттаах Ньурба улууһуттан Бархан сүүрэ тахыаҕа. Ниарх аҕалаах Габальт ийэлээх. Кинини сүүрдүөҕэ Иванов Валентин, Камзола от күөҕэ тренер Леханов Семен. Дьэ, онон билигин 800 метрэҕэ аттарбыт манна биһиги иннибитигэр көстөн ааһыахтара. Кинилэр сүүрэ суолга бастакы сүрэхтэниилэрэ буолар. Бу иннинэ кинилэр республика ипподромнарыгар сүрэхтэнэ илик эбит буоллахтарына, дьэ бүгүн Кыталыктаах сиригэр-уотугар илин-кэлин түсүүгэ тахсаллара олох аҕыйах кэм хаалла. 800 метрэҕэ республика бастыҥ бириэмэтин көрдөрөн турар 2012 сыллаахха икки сааһыгар соҕурууттан кэлии Коментан. Кини бириэмэтэ 4-9 секүндэ үс тэһээтэ этэ. Онон дьэ бүгүн Саха сиригэр төрүөхтэр хайдах бириэмэнэн кэлэллэрин билэрбит оҕолох аҕыйах кэм хаалла. Атын сүүрүүлэри билиһиннэрэр буоллаххына, иккис сүүрдүүбүт 2400 метрэҕэ буолуоҕа. Соҕурууттан кэлии ыраас хааннаах сүүрүктэр Голдфарт, Элизиум, Байсар Барс уонна Бумеранг илин-кэлин түсүөхтэрэ. Үһүс сүүрдүүбүт 1600 метрэҕэ Саха сиригэр төрөөбүт Биэлэр илин-кэлин түсүһүөхтэрэ Франко, Кыыс Хотун, Динамика уонна Виктория Ас. Уонна дьэ сүрүн сүүрдүүбүт 1400 метрэҕэ төрт соҕурууттан кэлии ыраас хааннаах сүүрүктэр илин-кэлин түсүһүүлэрэ күүтүллэр. Ол курдук Делленджер, Грин Карт, Йортен уонна Квит. Уопсайа бэс улуус күөн күрэс былдьаһар. Ол курдук Сунтаар улууһуттан, Ньурба улууһуттан, Таатта улууһуттан, Үөһээ Бүлүү улууһуттан, Нам улууһуттан дьэ сүүрүк сылгылар, ыраас хааннаах сүүрүктэр кыталыктаах сиригэр дьэ илин-кэлин түсүһэллэрин көрөбүт. Одуматтан көрөрбүтүнэн Сүүрүктэрбит тахса иликтэр, старт массыына аана арыллан бэлэм кэтэһэн турар. Судьуйалар бары миэстэлэригэр бааллар. Оннотон манна бу күрүө таһыгар турааччыларга анаан эттэххэ, оннотон оҕолоргутун бука баһаалыста көрө сылдьын, аттар үрдээ түргэнник кэлиэхтэрэ, ононтон. Араас түгэн таххыбатын туһугар бары болҕомтолоохтук сыһыаннаһаммыт, аппыт сүүрүүтүн көрөбүт. Сүүрүктэрбит Аргуйаҕа сиэтиллэн иһэллэр уоннаттан билигин манна биһи иннибитигэр тыһыынчанан харах көрөн олордоҕуна кылбаннатан ааһыахтара, бэйэлэрин көрдөрүөхтэрэ хайдах турукка дьалларын. Дьэ, Намылуун сүүрүгэ Албан сиэтиллэн маннайгынан сүүрэр суолга таххан эрэр. Онтон кини кэнниттэн дьиэлээх-уоттаах Ньурба улууһуттан Бархан, Ниарк уонна Габальт оҕолоро. Сүүрэр суол олох үчүгэйдик оҥоһуллубут. Онон бүгүн аттарбыт түргэн бириэмэни көрдөрүөхтэрэ диэн биһи эрэнэбит, кэтэһэбит, күүтэбит. Ол мантан ыраах көрдөхпүтүнэ Валентин Иванов сүүрдээччилээх Бархан сиэтиллэн иһэр. Дьэ, баттан тыа быыһынан көрдөхпүтүнэ Бархан бэрт тэтимнээхтик дьонугар сэргэтигэр кэлэн көстөөрү оргууй аҕай сиэллэрэн иһэр. Ото бу ат сүүрүүтүн термининэн эттэххинэ фаркентер дэнэр. Аттар кэлэннэр хайаатар да дьоҥҥо-сэргэҕэ көстөн ааһаллар. Билигин Ньүдьүөр Ньурбалуун сүүрүүгэ Бархан! Сүүрдээччи Валентин Иванов, тренер Семен Лиханов. Сүүрэр суолга бастакы сүрэхтэниилэрэ. Онон дьэ долгутуулаах 800 метрэҕэ сөкүндэлэр холбоноллоро бэрт кыра кэм хаалла. Бархан аҕата Ниарк Хаҥалас улууһун элбэхтэ күүскэ ааттаппыт сүүрүк буолар уонна ийэтэ соҕурууттан кэлии Габаль. Онно тобо биһиги иннибитигэр Иннокентий Иванов сүүрдээччилээх Нам улууһуттан Албан Бабар аҕалаах Ридонна ийэлээх иккиэн 2021 сыллаах төрүөхтэр сүүрэр суолга маҥнайгы сүрэхтэниилэрэ буолар. Манна трибуна иннинэн ааһалларыгар улаханнык саҥарбакка старт массыына диэки атаарабыт. Сорох сүүрүктэр долгуйаннар жокейы мүччү туттарбыт түгэннэрэ элбэх буолааччы. Тыйдарбат бастакы сүүрүүлэрэ буолан биллэн туран долгуйаллар. Тренердар, жокейдар эмиэ олус долгутуулаах кэмнэрэ, тургутан көрүүлэрэ аҕаланан эрэринэн барыбытыгар иннибитигэр да билигин манна сүүрэн кылбаннатан көрдөрүөхтэрэ. Билигин республикаҕа Саха сиригэр биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев өйөбүлүнэн маннааҕы төрүөх аттар, сүүрүктэр призовой фондалара олус күүскэ үрдээн турар. Ол курдук дерби бирииһэ 2 мөлүйүөн уонна национальное достояние диэн бириискэ аҕа саастаах сүүрүктэр. Үс мөлүйүөн сумма үрдээн, дьэ, ат тутааччыларга үрдээх өйөбүл буолар. Балаҕан ыйын 25 күнүгэр Дьокуускай куорат Арктикатааҕы государственнай агротехнологическай университет ипподромугар тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин сүүрүүтэ күүтүллэр. Онно эмиэ дьэ Ньурба улууһун сүүрүктэрэ сүүрээри уолаттар күннэтэ түбүгүрэллэр. Ньурба улууһунтан сүүрүктэрэ Степан Хакыров, Сэмэн Леханов уонна Никита Данилов күннэ, күннэтэ күүскэ үлэлээннэр үрдүк ситиһиилэри Ньурба улууһун күүскэ дорҕоонноохтук ааттаталлар республика ипподромугар. Бу да сезоҥҥа олох үчүгэй көрдөрүүлээхтэр. Уонна билигин Хаамай долгутуулаах тыттара бастакы сүрэхтэниитэ буолар. Онон хаһаайын Байылыат тэрилтэ халайааччыта Степан Хакыров бүгүн үөрүүт күнэ, төрөөбүт күнүгэр дьэ кинилэр кини оннук төрөөбүт күнүгэр дьэ дьоһун бэлэҕи уунуохтаахтар. Ньурба сүүрүктэртэн улуус аҕа баһылыга дьаһалтата көрүүтүгэр истиитигэр сылдьаллар. Улуус дьаһалтата өйүүр буоллаҕына дьэ үрдүк ситиһиилэр күүскэ кэлэллэр. Ол курдук былырыын Амма сиригэр-уотугар Лээги Кубога диэн биир улахан бирииһи Ньурба сүүрүгэ Эллизиум кыайан хотон кэлбитэ. Ону таһынан Сахабыт сирин Ил Дархан бирииһигэр Эллизиум үһүс бочуоттаах миэстэҕэ тахсыбыта. Өссө төгүл ханатан этэбит, төрөппүттэр оҕолоргутун көрө сылдьан аттар сүрдээх түргэнник, тэтимнээхтик кэлиэхтэрэ. 800 метрэ диэн спринтерскай дистанция буолар. Ханатан аһарабыт, Сахабыт сирин рекордун соҕурууттан кэлии комментант олохтоон турар. Маннааҕы төрүөхтэр кэнники кэмнэр көрдөрүллэринэн 5-4, 5-5 сөкүүндэ көрдөрүүлээхтэр, Саха сиригэр төрөөбүттэр. Онон билигин Албан уонна Бархан хайдах дьэ бириэмэни көрдөрөн кэлэллэрин көрүөхпүт, истиэхпит, билиэхпит турдаҕа. Аттарбыт старт-бокс аттыгар тиийэннэр оргууй хаамса сылдьаллар. Старт массыына оҥоһуллубут. Туох баар ирдэбилгэ эппиэттиир стартовай массыына баар буолбута кэрэхсэбиллээх. Оннуттан 2027 сылга манна Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньуутугар күүстээх бэлэм бара турара харахха быраҕыллар. Албан, Албан старт массыынаҕа киирдэ. Ото Бархан, Ньурба улууһун сүүрүгэ арыый долгуйар курдук. Ото манна быраабыла этэринэн бастакы ат старт боксаҕа киирбитин кэннэ 5 мүнүүтэ иһигэр атын сүүрүктэр киирбэтэхтэринэ старт бэриллэр. Онон республика таһымыгар эмиэ бу курдук долгуйар аттар үрдээх элбэх буолааччылар. Ол гынан баран Дьөһөгөй куттаах уолаттар кинилэри араас балаһыанньаҕа киллэрэннэр хайаатар да сүүрэр суолга киллэрээччилэр. Бүгүҥҥү аппыт сүүрдүүтүн Ньурба улууһун телевидениетыгар YouTube каналга быһа биэриигэ Саха сирин ат спордун таптааччылара бука бары көрө олороллор. Аттарбыт стартка киирдилэр. Старт массыына тураллар. Бириэмэ бэлэм, судьуйалар бэлэмнэр. Судьуйа балааҕы көтөхтө. Аттар түстүлэр! Аттар түстүлэр! Сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда Ньурбалуун сүүрүүгэ Бархан! Валентин Иванов сүрдээчилээх Бархан сүрдээх түргэн тэтими көрдөрөн маннайгы миэстэҕэ иһэр. Оттон кинини Нам улууһун сүүрүүгэ Албан, Албан эккирэтэр. Бастакы туорайга тиийээҥҥэ Бархан сүүрүүнү баһылаан көһүлээн иһэр. тэтимин өссө эбэн биэрэр. Билигин финиш көнөтүгэр тахсыыга төһө бириэмэнэн кэлбиттэрин сырдатыахпыт. Бэрэ алтан аппан күүскэ кэлбэр, ыта хаан биэрэхин, Ньурбалыы сүүрүүгэ Бархан! 800 метр дистанция финиш көнөтүгэр бастакынан тахсар. Аттарбыт күүскэ үлэлииллэр. Валентин Иванов сүүрдээччилээх Ньурбалыы сүүрүүгэ Бархан! Иккис миэстэҕэ Намылуун сүүрүүгэ Албан. Дэрэ Ньурба улууһун сүүрүгэ Бархан бастакы дьоһун кыайыыны уонна оттон хаһаайыныгар Степан Хакыровка дьоһун бэлэх оҥорбутунан өссө төгүл эҕэрдэлээн дохсун ытыс тыаһын бэлэх Билигин тон сүүрүктэрбит төһө бириэмэнэн кэлбиттэрин сырдатыахпыт. Дьэ доҕоттор уонна сынньалаҥ кэмигэр билигин биһиэхэ оттон ырыаһыттар эстрадабыт ырыаһыттара кэлэ сылдьаллар, ону дьэ ыллаан туойан оттон сэргэхситиэхтэрэ. Уонна бу дөссө туохтаах сылдьабыт. Бу анал Украина буола турар специальнай военная операция сылдьар уолаттарбытыгар көмө аукцион оҥоһуллар. Бу аукционнарбыт буланата тыа хаһаайыстыбаларбыт оҥорон таһаарар туохтар кооперативтэр туруордулар. Онтуойдарын билигин эһи иннигитигэр дьэ таһаараммыт оонньооппутунан киирэн барыахпыт. Раз оонньотон барабын, матта. Так, бастакынан раз оонньотон киирэн барабын, апта онну маны Сүрдэн кэлбит Жакейдар тутатына ыйааһыҥҥа ыҥырыллаҕыт. Жакей ыйааһына 57 киилэттэн кыра буолуохтаах. Аттарбыт сүрэхтэниилэрэ этэҥҥэ түмүктэннэ. Уоннаттан бу эһиги иннигитигэр бу сүрдүү кыайыылаахтара, хотуулаахтара сиэтиллэн хааман кэлэн иһэллэр. Бу сүүрдүүнү кыайан кэлбит Бархан көрдөрүүтэ 1 мүнүүтэ 1 сөкүндэ 37 уотай. Иккис миэстэҕэ кэлбит Нам улууһун сүүрүгэ Албан көрдөрүүтэ 1 мүнүүтэ 5 сөкүндэ Хүрбэкки уотай. Оннуттан манна биири бэлиэтээн этиэххэ наада, бу икки сүүрдэн кэлбит жокейдар Илиби Уйбановтар, Сунтаар улууһуттан Иннокентий уонна Валентин. Бу сүрдүү кыайыылааҕы Барханы сүүрэр суолга бастакы дьоһун кыайыытынан өссө төгүл эҕэрдэлээн дохсун ытыс тыаһын бэлэхтиэххэйин доҕоттоор! Сүүрдээччи Валентин Иванов, тренер Семен Лиханов, хаһаайын Степан Хакыров бастакы дьоһун кыайыылара. Жакейдар ыйааһыҥҥа Аҕайыбыт ыйдаартар, аукциоммутун ыыта кэбиһэбит да. Аукциоммутун ыыта кэбиһиэххэ, билигин оттон кыратык бу аттар миэстэтигэр бараннар, жакейдарбыт оттон кэлэннэр онтон бу кэнниттэн сразу наҕараадалар иҥиннэр буолуохтара, ол бириэмэтигэр кыратык тохтобул кэмигэр бу аукционнарбытын ыытабыт. Ол курдук аукциоммут бастакы МТС Агро, МТС Ньурба Агро, Антоновка Андрей Николай Иванович салайааччы. Эгору көрөргө курдук бу 5 киилэлээх арыы, сиир арыы. Сливочное масло диэн нууччалыы хуруктаах. Онтуойга буоллаҕына, ото бэҕэ билэҕит сыаната төһө буолан турарын, онтон мантыгын бу 5 киилэлээҕин баара-суоҕа бастакы сыаната 2 тыһыынча. 2 тыһыынча диэн ол ата куорат киэнинэн аахтахха балтараа ин киилэни эрэ ылаҕын. Онтон манна 5 киилэни ылан бараҕын доҕоттор. Онтон бэлэмнэммит булуотаахыт эрдэттэн хачылаах кэлбит булуотаахыт сразу мантан кэлэҥҥит ылан бараат. Чэ сразу аҕалаабытынан киирэн. Манна була бу хуруйааччылардаахпын, иннэрдээхпин. Арадьыта аҕай олороллор буола. Бу хуруйааччыларым олороллор, барытын көрө олороллор. Аха, иннэ хуруйуохтара. Мен буоллаҕына оттон предлагайдыыбын эрэ эһиэхэ. Онтон эһиги сыанаҕытын улаханнык хаһыытаан этээрин. Ото буккуллаан хаалыам, истибэккэ хаалыам, хайыам оннук маннык. Чэ эрэ доҕоттор, бастакы сыаната. Бу 5 киилэлээх арыы 2 тыһыынча. 2 тыһыынчаҕа ол олорор. 2 тыһыынчаҕа биир эрэ киһи бар да, мин эмиэ ылыам этэ никке таҥа 2 тыһыынчаҕа. Ол эмиэ бааллар, ол эмиэ бааллар. Ча. Аны туран оччоҕуна 2 тыһыынча элбэх баай киһилэр буллаҕына үрдэтэн биэрэбит. 2 тыһыынчаттан үөһэ ким баарый? Это тахай, 2 тыһыынча 5 мөһөөх диэххэ бар да 2 тыһыынча 5 мөһөөх. Бар. 3 тыһыынча диэххэ, 3 тыһыынча бар да. 3 тыһыынча алар ки. Точно да? 3 тыһыынча. 3 тыһыынча бар дииллэр. 3 тыһыынча 5 мөһөөххө диибит. Сразу. Үс... А? 5 тыһыынча да. 4 тыһыынча. 4 тыһыынча алабын диир киһи бар. 4 тыһыынча 5 мөһөөххө диибит. Ылар киһи бар да. Баргын да, 4 тыһыынча 5 мөһөөхтө. А, тур, тур, тура көрдөр. Көстүбэккин яхата. 4 тыһыынча 5 мөһөөх. 4 тыһыынча 5 мөһөөх диэн баран ааҕан киирэн барабын да 5 тыһыынча ардетебит ту. 5 тыһыынча алар киһи бар да. Ылба полахында аахпытына киирэн барабыт. 4 тыһыынча 5 мөһөөх. Биир. Ол тугуй 5 тыһыынча да. 5 тыһыынча турар да. Тур, тур, 5 тыһыынча иир болахына. 5 тыһыынча. 5 тыһыынча бар. 5 тыһыынча алабын диир киһи бар. 5 тыһыынча 5 мөһөөх алабын диир киһи бар да. А? Бар да уохту. 5 тыһыынча 2 мөһөөх алабын диир киһи бар да. Иккини мөһөөҕүн өнүрдүүр. Ылар киһи бар да. Суох да. Суох булан аахпында киирэн барабын. 5 тыһыынча 1. 5 тыһыынча 2. 5 тыһыынча 3 доҕоттор. Дьэ доҕоттор көрсө кимин 5 тыһыынча 5 тыһыынчаҕа кэлэн иһэр. Молодец. Бу да мантыгы толох үчүгэй барыстаахтык ылла да. Бу 5 киилэни 5 тыһыынчаҕа билиэ хаттан да булбаккын. Әпте, эһиил дөссө үрдүөҕэ, онон ыла халыхытыннаата. Мантыкын мээнэ эйиэхэ манна ким даҕаны арыы оҥорон биэрбэтэ буолуо. Аха, атта бу манна быһаарыахтара. Мобильнайынан төлүөххүн сөп. Тохтоо брат төлөө антон ыла. Онньааччым ылна. Өссө биири ыытан биэһэбит да. Өссө биири ыытабыт да. Ылыахтарын баара дьон бааллар да. Аҕал биири. Эмиэ инне уже. Эмиэ Антоновкаҕа. Аха, МТС аграҕа оҥоһуллубут. Эмиэ 5 киилэ. 2 тыһыынча начальнай диэбиттэрэ. Ол гынан баран биһи билэрбитинэн манна 4 тыһыынчаҕа ылар дьоннор бааллар этэ. Вот да. Бар этин да 4 тыһыынчаҕа. Уже ылбаккын да. Ылаҕын да 4 тыһыынчаҕа. А? Чай иккитэ аҕалыыбыра чай. Икки. Икки диэчилэр бааллар да икки алаачылар. А, лидері көрөҥнөөн алар ылбакка. Аха. Чай 2 тыһыынча 5 мөһөөх диибит. 2 тыһыынча 5 мөһөөххө бар, бар. 3 тыһыынча диэбиһиэххэ чоҕуна киһини хайатан ария. Аха, 3 тыһыынча барбыт. 3 тыһыынча 5 мөһөөх диэххэ чоҕуна. Бар. Аха, өссө бар. Оксу икки икки диэки киирсэр. Арыыны балайда иһии дьон олороллор бу. Хас диэдибити? 3 тыһыынча 5 мөһөөх диэдибит да. Аха. Яра билигин хайалара уунар. 3 тыһыынча 5 мөһөөх диэдибит билигин 4 тыһыынча диибит. 4 тыһыынча. 4 тыһыынча 1 киһи лабын диэтэ. Ким баарый? Оксу болорор, оксу уола эбиллинне маарын алынмакка олорбута билигин ханаан кэллэ дьэ. 4 тыһыынча 5 мөһөөххө арыынча бардаххына хата оһуой диэтэ а. 4 тыһыынча 5 мөһөөх диэбитим оччоҕуна 5 мөһөөх диэтим дуу диэбэтим дуу. Дииликпин 4 тыһыынча 5 мөһөөх халар киһи бар да. А? Болорор дии 4 тыһыынча хуох дииллэр ким инна хуох диэлэр Болоро туран көрдөрөр 4 тыһыынча 5 мөһөөх халабын диир. Соҕотох да. Соҕотох да. Аха. Дьара чоҕуна аахпынтан онно бар да. Ханна баарый көрдөр эрэ. 4 тыһыынча 5 мөһөөх. Оччоор дэтибит 4 тыһыынча 7 мөһөөх диибит. 4 тыһыынча 7 мөһөөх диибит. Ылабын диин да. Үннэ да. Угунна. 4 тыһыынча 8 мөһөөх диибит оччоҕуна. Ким олар 4 тыһыынча 8 мөһөөх. Биир мөһөөҕүнэн үрдээтэ дии хайда. Аха. Угунабын диир. Онно ким да ууммат. 4 тыһыынча 8 мөһөөх аахпыттан киирэн барабын. 4 тыһыынча 8 мөһөөх. Ок! Аха. Киирсэбин диир. Мээнэ бэриммэт. Оннук баа ола. Дьара 4 тыһыынча 9 мөһөөх диибит оччоҕуна. 4 тыһыынча 9 мөһөөх диэтибит. Эн ылабын диигин да. Оттон инне киири иннигэр мээнэ кэннигэр тугара мафиялыы турар киһи курдук. Дьон тугары иһигэ онно турбар. 5 тыһыынча иир баги. 5 тыһыынча иир. 5 тыһыынчаттан үрдэтэр киһи бар да. Хуохта. Ча чоҕуна 5 тыһыынча. 1. 5 тыһыынча. 2. уонна 5 тыһыынча 3 чака. Оо, Уолалла! Дьэ, этиэгэ тута кэбис. Уонна билигин эһиннигитигэр Дьэ, куораттан ыалдьыттаах кэлбит Василий Новоприезжий. Тохтоон алҕаска эппиппит. Са Олоҥхо театрын артыыһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа, эйнигитигэр оттон бу эстрадабыт эмиэ чаҕылхай сулуһа Сарын Досун ытыска. Өссө төгүл үтүө күнүнэн Ньурба ытык олохтоохторо! Бүгүҥҥү бүгүҥҥү били күҥҥэ өссө төгүл эҕэрдэлээн тураммын бүгүн сүбэ күн туран биэрдэ дьоллоо Дьокуускайга ардах бөҕө былыт бөҕө онон бүгүн хайда эрэ күннээх Ньурбаҕа кэлэн турабыттан сүрдээҕин үөрэн долгуйа турабын онон эһиэхэҕэ эҕэрдэ ырыабын тиэрдэн эһиэхэ ыллаатаҕым болохтун. Nereye Nurbalar bargı top. Дьэрэ, музыкабыт чэкэлэ хаҥардыы. Хоп! Барҕа буолуохтун! Дьэр онуттан билигин эһиэхэ туол бар эрэли тобулуга күрэххэ тэргелы үрдээх тыгаһыннаах күннэр буолаллар. Онон долгутуу бээ буолуохтаах. Онон хороор үөһэ, хороор аллараа олох арааһынай буолар. Онон олоҕум лента диэни эйиэхэ анатаан буолуохтун сиэн тиитэп тылыгар. Бука бары бииргэ буолуохайын, көмөлөһүөхайын. Сууллар олоҕу лэҥкэккэ, элбэхтэ түгэнтэн тииллэн, тохтуур билбэккэ элэҥнээн, күнтэн күн кэннибэрэллэр. Олоҕум лэҥкэтин дьүһүнэ, Кэннигин хайыһан көрдөххө, сүүс араас өҥүнэн тигиллэн, ойуур мин дьылҕам биирэ тиийэн. Дьэ! Үөрүүнү хомолто солбуйаһан, мин дьоллоох түгэним аһара. Олоҕум бу кэлэр кэччигэр, саабыра сырдыгыгар санаам. Олоҕум лэҥкэтин дьүһүнэ, кэннибин хайыһан көрдөххө, сүүс араас өҥүнэн тигиллэн, ойуулур мин дьылҕам биирэтиин, олоҕум лэнтэтин дьүһүнэ, кэннибин хайыһан көрдөххө, сүүс араас өҥүнэн тигиллэн, ойуулур мин дьылҕам биирэтиин. Дөрө ньурбалар! Оччоҕо күүтэбин хайаанда, кэлэҕэс кэлиэхтэ күннэри, ыар санаа күүдэҥҥэ көтөхтө, дууһабын ыллатар күннэри, онноор лэнтэбин дьүһүнэ, кэннибин хайыһан көрдөххө, сүүс араас өҥүнэн тигиллэн, ойуур мин дьылҕам билэтин, олоҕум лэнтэбин дьүһүнэ, кэннибин хайыһан көрдөххө, сүүс араас өҥүнэн тигиллэн, ойуур мин дьылҕам билэтин, олоҕум лэнтэбин дьүһүнэ, кэннибин хайыһан көрдөххө, сүүс араас өҥүнэн тигиллэн, ойуур мин дьылҕам билэтиэн. Дьэрэ ньурбаларга уруй! Дьэ, доҕоттор, салгыы баран ийэбит ол курдук билин 800 метрэҕэ бирииһи туттарабыт. Бирииһи туттарар Бордоҥ нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга Степанов Прокопий Юрьевич. Дьэ, доҕоттор, ытык комментаторбытыгар тылы биэрэбит. Билин дьэ барытын уруһуйдаан этэн микрофоннар үлэлээбэт тоҕо Дьэ, бар бар. Иккис бочуоттаах миэстэни ылла Нам улууһуттан Алба. Тренера Ядреев Сергей, сүүрдээччи Иннокентий Иванов. Бириэмэтэ 1 мүнүүтэ 5 секунда 22 хотай. Иккис бочуоттаах миэстэ Нам улууһуттан Алба. Бирииһэ 60 тыһыынча туттарар Бордоҥ нэһилиэгин аҕа баһылыга Прокопий Степанов. Уонна дьоһун кыайыынан бастакы миэстэни ылла Ньурба улууһун сүүрүгэ Бархан! Болдьоммута 1 мүнүүтэ 1 секунда 37 хотой. Ньурба улууһун дьаһалтатын сүүрүгэ, кинини бу сүүрдүүгэ сүүртэ Иванов Валентин, тренер Семен Миханов. Өссө төгүл дохсун ытыс түһэн бэлэхтиэххэйин кыайыылаах Бархан Ньурба улууһа. Бирииһэ 120 тыһыынча солкуобай. Уу харчынан. Ньурба улууһун представителлэрэ түбүккэ сылдьаллар, онон онтон таххан ыларгытыгар көрдөһөбүт. Ньурба улууһун сүүрүгэ Бархан. Дохсун ытыс Оннотон бу мантан Бүлүү Кубок Бүлүүгэ 2023 сыллаах кыайыытынан кини өссө инники кыайыыларга кынаттаныа уонна Ньурба улууһун дорҕоонноохтук ааттатыа диэн алгыаххайын. Иккис сүүрдүүбүт дистанцията 2400 метрэ, ол эбэтэр балтараа эргиир. Маннаттан иһитиннэрии быһыытынан этэбит, Үөһээ Бүлүү сүүрүгэ Бумеранг манна биһиги иннибитинэн кэлэн ааспакка быһалыы стартка тиийиэҕэ. Тоҕо диэтэриттэн кини манан аастаҕына үгүс стартарга старт массыынаҕа киирээччитэ суоҕа, онон билигин быһалыы тиийэн киирэ туруон наада. Сүүрүктэрбитин билиһиннэрэбит. Ол курдук сүүрэр суолга бастакы нүөмэринэн тахсыаҕа Таатта улууһун сүүрүгэ Gold Far, Forever Олигарх аҕалаах, дидактика ийэлээх Васильев Василий бас билэр сүүрүгэ Таатта улууһа. Сүүрдээччи Иванов Иннокентий Камзола Сааркай от күөҕэ сиэхтэрдээх тренер Васильев Семен. Gold Far уопсайа Саха сиригэр соҕурууттан кэлэн баран 19 старт турар 4 кыайыылаах, 8 призовой миэстэлээх. Иккис нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсар Ньурба улууһун сүүрүгэ былырыыҥҥы Ил Дархан бирииһин үһүс миэстэлээҕэ Лээги кубогын кыайыылааҕа Эллизиум. 2017 аллаах төрөх Куриче аҕалаах Ифра ийэлээх. Сүүрдээччи уонна тренер мастер жокей Семен Лиханов Камзола сырдык от күөҕэ. Эллизиум Саха сиригэр кэлэн баран 11 старт ылынан турар 3 кыайыылаах, 6 призовой миэстэлээх. Үһүс нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсыаҕа Сунтаар улууһуттан быйылгы Ил Дархан бирииһин төрдүс бочуоттаах миэстэтин ылбыт Байсар Барс 2018 сыллаах төрөх баритон аҕалаах Successful дебют ийэлээх. Сунтаар улууһун дьаһалтатын сүүрүгэ сүүрдээччи Иванов Валентин Камзола Халлаан күөҕэ маҕан сулустардаах тренер Васильев Сергей. Байсар Бар Саха сиригэр уопсайа 12 стартаах, 1 кыайыылаах, 5 призовой миэстэлээх. Уонна төрдүс нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсар Үөһээ Бүлүү улууһун дьаһалтатын сүүрүгэ Бумеранг 2017 сыллаах төрөх Генризе навигатор аҕалаах Бель опера ийэлээх сүүрдээччи Михайлов Гаврил Камзола от күөҕэ саһархай сиэхтэрдээх тренера Неустроев Андрей. Бумеранг уопсайа 10 стартаах кыайыыта суох 4 призовой миэстэлээх. Дьааттарбыт биир-биир биһиги иннибитинэн кэлэн ааһыахтара. Өссө төгүл санатан аһарабын. Бумеранг быһалыы стартка барыаҕа. Үс сүүрүк биһиги иннибитинэн ааһыахтара. Оҕолорбутун бары тутабыт. Болҕомтолоохтук сыһыаннаһабыт. Дьэ бу бастакынан биһиги харахпыт иннигэр кэллэ Ньурба улууһун сүүрүгэ Эллизиум! Сүүрдээччи уонна тренер Семен Лиханов. Онтон ити халлаан күөҕэ камзоллаах Иванов Валентин сүүрдээччилээх Байсар Барс. Уонна Таатта улууһун сүүрүгэ Gold Fart биһиги иннибитинэн кэлэн аастылар. Gold Fart-ы сүүрдэр Иванов Иннокентий, Байсар Барсы Иванов Валентин. Дьэ, убайдыы быраат тахсаннар дьэ билигин иккиэн күөн көрсөллөр сүүрэр суолга та кинилэр ити курдук Ил Дархан бирииһигэр, Герби бирииһигэр убайдара Көстөкүүнү кытта тахсыбыт түгэннэрэ элбэх. Онон оттон Сунтаар улууһун Инникигэ туттар ыччаттара дьөөгөй куттаах биир дьиэ кэргэнтэн ини-бии уолаттар тахсаннар дьэ илин кэлэн түсээннэр элбэхтэ үөрдүбүттэрэ, көтүппүттэрэ. 2400 метрэҕэ Сахабыт сирин бастыҥ бириэмэтин көрдөрөн турар Сахабыт сирин легендарнай сүүрүгэ Speed Star 2010 сыллаахха АГАТУ ипподромугар 2400 метрэни 2 мүнүүтэ 27 күндэнэн кэлэн турар. Ол рекорда билигин даҕаны хамнаабакка турар. Дьэ билигин олохтон састаап мустубут Голдфарт, Эллизион, Байсар Барс уонна Помера. Кэнники сылларгаттан Ил Дархаммыт бирииһэ 5 мөлүйүөн буолан сыллата ааттаах-суоллаах соҕурууттан сүүрүк сылгылар Үрдээҕин кэлэллэр, быйылгы сезоҥҥа эмиэ элбэх саҥа ат кэлээри сылдьар. Ол курдук Сунтаар улууһун Тойбохойугар Стрим Плей диэн Волгоград коннай заводуттан атыылаһаннар номнуо Пятигорскай ипподромугар сүүрбүттэрэ, олус тахсыылаахтык сүүрбүттэрэ, иккис бочуоттаах миэстэни ылбыта. Онтон Сахабыт сирин Дорҕоонноохтук ааттана сылдьар сүүрүктэрбит соҕуруу эмиэ бааллар. Нам улууһун ат спордун федерацията Калаш диэн сүүрүк аттара эмиэ дьоһуннук сүүрэ сылдьыбыта. Итинник курдук эрдэ эмиэ Норд Север Центральнай Московскай ипподромҥа Амма Абаҕатын сүүрүгэ эмиэ кыайыылаах. Краснодар ипподромугар Ютон Барс диэн эһиги биир дойдулааххыт Спартак Еремеев сүүрүгэ эмиэ кыайыыны ситиһээччибитэ, онон Саха сиригэр эрэ ат сүүрүүтүнэн муҥурдаммакка Россия таһымыгар тахсыахпытын сөбүн өссө төгүл дакаастаабыттара. То манна Ньурба улууһун сүүрүгүн хайаатар даҕаны кэпсээтэхпитинэ хатанар. Ол курдук Эллизиумуттан уопсайа 11 стартан үс кыайыыта дьоһун кыайыылар буолаллар. Ол курдук кини Уус Алдан аҕа баһылыгын бирииһигэр былырыыҥҥы Спортивнай оонньуу чэрчитинэн ыытыллыбыт сүүрдүүгэ кыайан-хотон кэлэн 500 тыһыынча харчынан наҕараадаламмыта. Ону таһынан кини Амма улууһугар Лээги Кубогар олох күүстээх састаапка эрэллээхтик бастакы миэстэни ылан Ньурба улууһун дорҕоонноохтук ааттаппыта уонна кини саамай сүрүн ситиһиитэ буолар Сахабыт сирин Ил Дархан бирииһин 2022 сыллаах тураҕар Үһүс бочуоттаах миэстэҕэ тахсыбыта элбэҕи этэр. Онно тааттарбыт старт боксаҕа чугаһаатылар. Иккис сүүрдүүбүт 2400 метрэ. Соҕурууттан кэлии ыраас хааннаах сүүрүктэргэ Кыталыктаахха төһө түргэн бириэмэни көрдөрөллөрүн билигин көрүөхпүт. Тиийэннэр аргыый аҕай старт массыынаҕа чугаһаан эрэллэр. Оттон бука бары финиш ханан турарын биллибит. Маннаттан Дьөһөгөй куттаах биһиги инникигэ туттар уолаттарбыт манна финишка былааҕы тэлимнэтимэн диэннэр көрдөһөннөр былааҕы ыллыбыт. Оннооттон ти биһиги иннибитигэр турар остуолбаҕа кэлэннэр ким бастакы биэтэги түмүктүүрүн көрүөхпүт. Мантан көрөрбүтүнэн Үөһээ Бүлүү сүүрүгэ Бумеранг старт массыынаҕа киирбит. Эһиэтиннэ эттэрэбит Жакеев үрдүгэр тахха илик. Бастакынан Таатта улууһун сүүрүгэ Gold Park киирэн эрэр стартка. Онно дьэ биир-биир киириэхтэрэ. Байсар Барс арый тэйиччи оргууй аай хаамыталыы сылдьар. Оттон бу сүүрүктэрбит арыый сүүрэр суолга стартара элбэх буолан старт массыынаҕа киирэргэ үөрүйэхтэр, старт массыынаттан түһэргэ бэлэмнэр. Быраабыла этэринэн 5 мүнүүтэ иһигэр бары киириэхтээхтэр. Холобура, стартка Россия ипподромнарыгар этэллэринэн Лошадей боксы диэн хамаандаах кэнниттэн 5 мүнүүтэлээх бириэмэ биэрэллэр. Голфард старт массыынаҕа киирэ-киирэ төттөрү тахса турар. Бумеранг. Мантан көрөрбүтүнэн старт массыынаҕа киирбит. Оннааҕылар оттон эрэйдэммэккэ оргууйаҕа киирэр буолаллар этэ. Сүрүн сүүрдүүбүт 1400 метрэҕэ бүтэһигинэн буолуоҕа. Онно дьэ быһый Дөөгэ оҕолоро тахсаннар илин кэлэн түсүөхтэрэ. Икки ат киирэрин күүтэбит. Голд Таатта уонна Эллизиум. Кинилэр старт массыынаҕа киирэн бэлэм буоллулар даҕаны 2400 метрэҕэ долгутуулаах сөкүндэлэр баттаныахтара. Балтараа эргиир буолар дистанциябыт куруук аҥарын түмүктээн биир толору эргиири эргийэн кэлиэхтээхтэр. Аттар бары киирдилэр, бырааппыт күөрэйдэ. Аттар бары старт боксаҕа киирдилэр. Аттар түстүлэр! Аттар түстүлэр! Сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда Ньурба улууһун сүүрүгэ Эллизиум! Эллизиум бастакы, иккискэ Бумеранг, үһүскэ Пайсар Барс, төрдүскэ Голд Фар. Бастакы туорайга киирээһиҥҥэ сүүрүүнү баһылаан көһүлээн иһэр Эллизиум, иккискэ Бумеранг, Үөһээ Бүлүү сүүрүгэ, үһүскэ Байсар Барс, төрдүскэ Голд Фар. Дэблин даҕаны дистанциябыт уһун. Манна дьэ Жакей төбөтө күүскэ үлэлиир буолуохтаах. Куруук аҥарын түмүктээһиҥҥэ сүүрүүнү баалаан көһүлээн иһэр Ньурба улууһун сүүрүүгэ былырыҥҥы Ил бириэн үһүс миэстэлээҕэ Эллизио. Эллизиону баҕар кэнниттэн иһэр Үөһээ Бүлүү сүүрүүгэ Бумера. Үһүс Сунтаар улууһун сүүрүүгэ Байсар Барс уонна дьэти төрдүһүнэн ис бровканан күүскэ атаакалаан киирэн эрэр Таатта улууһун сүүрүүгэ Голдфа. Дьэ, туорайга киирээһиҥҥэ аттарба бары чөмөхтөстүлэр. Биһиэхэ манна массыына уонна ураһа аҥара мэһэйдиир. Онон ол кэнниттэн таҕыстылар да хайаатар да биһи эһиэхэ анаан сырдатыахпыт. Эллизиум! Эллизиум утарылаһааччылартан тэйэн биэрэр. Иккис миэстэҕэ Сунтаар улууһун сүүрүгэ Байсар Бас. Дәмөҥү уста элбэҕи баһаарар буолуохтаах. Дистанциябыт түмүктэнэрэ тыһыынча метрэ хаалла. Эллизиум бастакы аттарбыт бары чөмөхтөстүлэр. Дьэ, нөҥүө устаҕа күүстээх быһаарсыы буолан эрэр. Эллизиум бастакы, Байсар Бас иккис. Үһүс Голдфар, төрдүс Бумеранг. Байсар Барс инники тахсар. Байсар Барс инники. Эллизиум иккис. Уонна Голдфартан Эллизиумҥа кииртэлиир. Төрдүскэ Үөһээ Бүлүү сүүрүгэ Бумеранг. Байсар Барсканы Голдфар кииртэлиир. Голдфар кииртэлиир. Дьэ, бырааттыы убайдыы Уйбаныаптар. Бастакы иккис миэстэни үллэстэн иһэллэр. Аны Эллизиумҥа Бумеранг кииртэлээн эрэр. W финиш көнөтө быһаарар буолла. Гол! Таатта сүүрүгэ бастакы миэстэҕэ Өлөндөбөн тахсар, иккискэ Байсар Барс, үһүскэ Бумеранг тахсыбыт. Эллизиум төрдүс. Дьэ финиш көнөтүгэр күүскэ үлэлэтэллэр. Иннокентий Иванов сүүрдээччилэр Таатта улууһун сүүрүгэ Гол бастакы. Иккискэ Сунтаар улууһун сүүрүгэ Валентин Иванов сүүрдээччилэр Байсар Барс. Бу сүүрдүү кыайыылааҕа Гол Иккискэ Байсар Барс, үһүскэ Бумеранг уонна төрдүскэ Эллизиум. Дьэ Эллизиум кыһыҥҥы үлэтэ Куоҕа таайара буолуо арыы доруобуйатыгар оҕустарыылаах этэ. Онтон ол да буоллар дьиэтигэр-уотугар кэлэн дьэ сүүрэрин көрдөрдө, сүүрдүүбүт түмүктэннэ. Бастакы Голд Фар, иккискэ Байсар Барс, үһүскэ Бумеранг уонна төрдүскэ Эллизиум. Аттарбыт бириэмэлэрин билиһиннэриэхпит. Дьэ билигин ол аттарбыт кэлбиттэрин кэннэ эмиэ аукциоммут салгыбыт. Иннибитигэр бу сүрдүк айылааҕа ыраах. Таатта улууһуттан кэлэн сүүрээччэр Голдфар! Бохсугуту сыаһа сүүрдээччи Иннокентий Иванов, тренер Семен Васильев, Таатта улууһун сүүрүгэ. Голдфар 2400 метрэҕэ көрдөрүүтэ 2 мүнүүтэ 51 секунда 63 сотай. Иккис миэстэҕэ кэлбит Байсар Барс бириэмэтэ 2 мүнүүтэ 51 секунда 93 сотай. Үһүскэ кэлбит Үөһээ Бүлүү сүүрүгэ Бумеранг көрдөрүүтэ 2 мүнүүтэ 53 секунда 4,9 сотай. Уонна төрдүһүнэн түмүктээбит Эллизиум бириэмэтэ 2 мүнүүтэ 55 секунда 68 сотай. Наҕараадаҕа кыайбыт-хоппут улуустар представителлэрэ бука баалыста сүрүн сыанаҕа чугаһыыргытыгар жокейдар ыйааһыҥҥа. Дьэ, доҕоттор, оттон эмиэ бу Украина буола турар спецоперацияҕа оттон биһиги уолаттарбытыгар көмө оҥорон диэбит курдук бу мантан бу аукционтан ыыппыт ылбыт хаччы барыта онно барыахтаах. Ону оттон бу аукциоммутун эмиэ салҕыыбыт. Дьэ, уһуйааччыларба ханна бааллар? Уһуйааччы билиэк туох диэбиккиний? Туох оонньонор диэбиккин? 10 киилэ арыы. Арыыны таһааран биэрин эрэ. Арыыны. Аха. Билигин да Сиибиктэ ханна баарый 10 киилэ диэн. Сиибиктэ крестьянско-фермерское хозяйство диэн. Сиибиктэ Сүлэ салааччы Иванова Любовь Васильевна. Дьэ доҕоттор бу 10 киилэ, маарын ата 5 киилэ ньоммута. Аха 5 киилэни ылбыккыт. Аны бу ото бу тоҕо 5 киилэ дьоһуруктаай. Аа, сыһар ыйбыттар 10 киилэ быһапта. 10 киилэлээх арыы отто 10 киилэ бэҕэ билэҕит сыаната туохта буолнай буолуохтаах. Аны мантыгытын билин, билин буолуо оттон арыйан көрбүттэр, онтуйдара сап-сахха яныр үчүгэй Олох наһаа үчүгэй диэтилэр, онуттан билигин дьэ эһиги быдьаһан, тараһан ыллаххытына абараныаххыт. Ол курдук бастакы начальнай сыаната хас этэ? Түөт, түөт тыһыынча. Түөт, а? Киилэтэ түөт мөөх үһэттэ. Түөт тыһыынчалаах. Дьэрэ, дьэрэ доҕоттор, раз оттон түөт тыһыынча диибин. Ол курдук түөт тыһыынча бааллар да. Аха, аха, 10 киилэ арыы, 10 киилэ арыы, биэс игин буотах хаһыалар даҕаны, Ол аата ыраазы наһаа элбэх киһитин быһыытынан түөрт тыһыынча биэс мөһөөх атааран кэбиһэбит. Түөрт тыһыынча биэс мөһөөх баар. Аха, биир, икки, ол олорор, үс, өссө бар, о бу эмиэ бааллар эбит. Чэ, элбэхтэр эбит, онон ыраазы түөрт тыһыынчаттан биэс тыһыынча атааран кэбиһэбит. Биэс тыһыынча ылабын диир, ылабын диир, Ылабын диир, ылабын диир. Эмиэ туох да хамсааһын суох. Биэс тыһыынчаҕа баран, ол үөһээ эмиэ олороллор эбит. Биэс тыһыынча алааччы элбэх, оттоһулан баа була. Биэс тыһыынча уон киилэ арыыны хата ылбаппын охону. Ол курдук, туох диири? Хэтте тыһыынча диирдэ. Оту улахан оҕустаһан көрүөххүн да. Улахан хаһыылаах киһини аттыгар олоотор ылды. Ханна баарай? Сэттэ тыһыынча диэтэ уол оҕото туран көрдөрөрө. Көрөрө дьэ кырдьык даҕаны оттон саха киһитэ буолла. Саха дьоноттон биһиги арыыта, сыата суох хатаммаппыт хайдах даҕаны онтон мантыйым буллаҕына дөссө бу олох сиибиктэҕэ сүлэҕэ оҕуллан кэлбит арыы. Сэттэ тыһыынчаҕа хайдах даҕаны кыра курдук киниэхэ. Тохтор сап сааха, абараҕас, олох оннук үчүгэй, сүп-сибиэһэй. Хас диэнигиний? Аҕыс тыһыынча дии. А? Хас дьиҥиний? Аҕыс аҥаар тыһыынча дии. Аҕыс аҥаар тыһыынча диэтэ. А? Тоҕус диир ханна барый? Тоҕус тыһыынча да. Тоҕус диэччи турара. Турара. Ол үөһэ олорор аллара эмиэ баар. Иккиэҕит дии Онно бар да тоҕус тыһыынчалаах. Куохта. Чара тоҕус тыһыынча буоллаҕына, икки киһи баар буоллаҕына кырата хамсатан биэрэбит. Аа, дьэрэ доҕоччор. Тоҕус тыһыынча биэс мөөх диибит оччоҕуна. О, кылабын диир, иккиэн, уон тыһыынча диибит. Уон тыһыынча алабын диир, биир. Уол оҕото тур тур да, тур. Ой, уйунан бар олорунан кибиэрдим. Уон тыһыынча алабын диэтин да. Ылабын диэтин да. Тур эрэ тур ити ууммут киһи, ачыкылаах уол. Куохта. Э, болорор, бу уон тыһыынча алабын диэтин да. Тур эрэ тур тур, ити хараам үчүгдүк көрбөт аатыр күммүт. Дьэрэ доҕоттор, уон тыһыынча алабын диэтилэр. Уон тыһыынча дөссө киһи бар да. Куохта. Ча-чаана аахпыннан киирэн бардым. Уон тыһыынча биир. Уон тыһыынча икки. Уон тыһыынча үс доҕоттор. Дьэ, дьэ кэл манна. Уон тыһыынча олох бу. Сип-сибиэһэй сырдьыгыны ыччат диэбит кылла арыыны ылааһын олох чэпчэки сыана аҕалла. Билэҕит да куоракка доҕоттор сыана чэпчэки диэн ааттыыллара 1002 мөөх 1 киилэ. 1 киилэ 1002 мөөх. Ханаан көрүн. Онтон эн дьэ бу манна олох сип-сибиэйди. Уонна хаамай үчүгэй диэн киһиэхэ дойдутун аһа үчүгэй хэптэ. Онтон атын сиргэ бу оҥоһуллубут ас туох тутуһата Онон бу эйиэхэ доруобуйаҕар олох чөл олохто туохха барытыгар эккэр хааннар интин диэн туран сүлэттэн сиибиктэртэн эйиэхэ бу 10 тыһыынчалаах дьэ арыыгын онно бараҥҥа лиигин батаатаххар алаҕан таахтаҕына. Аха, дьара бириистэрбит өссө да элбэхтэр. Ол гынан баран биһиги салгыы оттон манна эмиэ ыллаары кэтэһэ турар уоллаахпыт. Бата. Ол курдук эмиэ ыалдьыт кэлээдэр эйниҥитигэр Василий Новоприезжий. Досуну тыстыана. Ити киһи буолуохтун күөх Ньурба улууһун дьоно, ытык-мааны дьоно сэргэтэ. Бу бүгүн үөрүүлээх күнүнэн Дьөһөгөй оҕото ат сүүрдүүтэ бырааһынньыгынан бука барыгытын эҕэрдэлээн тураммын, ырыаларбын ыллааммын бэлэхтээтэн буоллу. Сэргэхтиэн түүнү солбор санныбар сүгэр бар эмне да үчүгэй сарсыардаҥы сарыалга айаммын салгын мин айанньыппын мин айанньыппын. Таптал иһийэн ылырын батыстым, чуумпуга олорбун дии аргыстаан, санааларбын атастаан, ыйдаҥа сырдыгар кытылга, көтүгэннэрбин санаан ыллым, кытылбар куруук махтанан ылыым, кытылбар куруук махтанан ылыым. Сэргэхтиэн түүнү солбор санныбар сүгэр бар эмне да үчүгэй сарсыардаҥы сарыалга айаммын салгын мин айанньыппын мин айанньыппын. Бэлэх сухаларын арма тиитин көхсүгэр өксөкүүрдүк тулугар өспөр киирдин куруппар көспөр уот умайарыгар уйани бабылары аммаңнайгы күләрин кыыбар Күдэстэрэ сырдыкка мин курдуктаргы ананары сыллаһы. Күдэстэрэ сырдыкка мин курдуктаргы ананары сыллаһы. Сэргэхтиэн түүнү солбор санныбар сүгэр бар эмне да үчүгэй сарсыардаҥы сарыалга айаммын салгын мин айанньыппын мин айанньыппын. Сэргэхтиэн түүнү солбор санныбар сүгэр бар эмне да үчүгэй сарсыардаҥы сарыалга айаммын салгын мин айанньыппын мин айанньыппын. Хаваса түскүтэгэр улахан улахан махтал буолуохтун. Онна салгыы баран иһиэххэйин тэтиммитин түһэрбэккэбит сиэр аппынан диэн сахалыы дэгэрэн ырыаны төрүт дорҕоон ырыаны эйиэхэ намын ыллаатаҕым буоллу. Музыканы улаатынар. Мен сәліппей аянным, арыппын минем мин харити бар киегім, Веме самастай батып, вене чөрер тәгем, Тоғыз хари жамол адамдайдары, Сергер мен сергерге байығым, Аны аха бұттамын, амтан жеға киегім, Аны сине кәтірки, хары тибін көпсөгім, Кірчик чақча китара, киліп қалып көрөгім. Сэргэрпин дьэмнээн сэргэлэргэ байыгым, Аныаха бастаммын ампар дьиэҕэ киириэҕим, Хаана сиинэ тэтэрбэ, харытыйбын көрсөҕүм, Кырдьык чахчы кытаран, кыылап хаалып көрөҕүм. Дыры-дыры-дыр, дуру-дуру-дур, найнахыр долбарды, Дыры-дыры-дыр, дуру-дуру-дур, найнахыр долбарды, Тасыйаным бырахсына тыраҥ үтүөгэ, Атыртыы иннигэр айнахха тиийэдэн, Дыры-дыры-дыр, дуру-дуру-дур, найнахыр долбарды, Дыры-дыры-дыр, дуру-дуру-дур, найнахыр долбарды, Дойду курдук суурагым туман буолан тулуйды, Аалы быыһа сүрэгим дыры-дыры-дыр дыргынды. Сэргэрпин минембей, сәгіттей райынды, Қараппын минембей, қариды тиевин, Вене саматтай батыр, вере вере үттеге, Тоғыз тухары, чоролатан дайдары, Дыры-дыры-дыр, дыры-дыры-дыр, найнақыр дылбырды, Дыры-дыры-дыр, дыры-дыры-дур, найнақыр дылбырды, Дыры-дыры-дыр, дыры-дыры-дур, найнақыр дылбырды, Дыры-дыры-дыр, дыры-дыры-дур, найнақыр дылбырды. Махтал! Дьэ доҕоттор алгы эмэ наҕараадаҕа киирэбит. Ол курдук билигин 2400 метрэҕэ бирииһи туттарар Ньурба оройуона муниципальнай оройуон баһылыгын тыа хаһаайыстыбатын боппуруостарыгар солбуйааччыта, тыа хаһаайыстыбатын департаменын салайааччыта Ушканов Леонид Владимирович. Дара наҕараадалыыр сиэрбитин туоммутун сахалыырбытын көҥүллээн 2400 метрэҕэ Кубок Вилюя 2023 сыллаах илин кэлин түсүүтүгэр төрдүс бочуоттаах миэстэни ылла Эллизиум. Көрдөрүүтэ 2 мүнүүтэ 55 секунда 68 суотай. Уонна Эллизиумҥа анал бирииһи туттараллар 10 тыһыынча уу харчынан. Эллизиум Ньурба луһа. Үһүс бочуоттаах миэстэ таҕыста Үөһээ Бүлүү улууһун сүүрүгэ Бумеран. Көрдөрүүтэ 2 мүнүүтэ 5 секунда 49 суотай. 105 тыһыынча харчынан Бумеранг Үөһээ Бүлүү үһүс миэстэ. Иккис миэстэ таҕыста Сунтаар улууһун дьаһалтатын сүүрүгэ Байсар Барс. 2 мүнүүтэ 51 секунда 93 суота көрдөрүүлээх. 200 тыһыынча уу харчынан наҕараадаланар уонна 2400 метрэҕэ кыайан-хотон кэллэ Таатта улууһуттан Gold Farm. Көрдөрүүтэ 2 мүнүүтэ 51 секунда 63 суотай. 205 тыһыынча уу харчынан наҕараадаланар. Кыайбыт хоппут командаларга дохсун ытыс тыаһын бэлэхтиэххэйин. Иккис миэстэлээх Сунтаар улууһуттан дьэ бэрэстэбиитэл ханна баарай тахсаҥҥыт оттон наҕарадаҕытын тутан кэбиһин. Сунтаар улууһун сүүрүгэ Байсар Барс иккис бочуоттаах миэстэ. Көрдөрүүтэ 2 мүнүүтэ 51 секунда 93 суотай. Өссө төгүл кыайыылаах-хотуулаах эр бэртэригэр дохсун ытыс сыһа. Уонна да билигин тыһыынча 600 метрэҕэ Саха сиригэр төрөөбүт биэлэр тахсаннар илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Сунтаар Тойбохойуттан Франка, Сунтаар Тойбохойуттан Кыыс Хотун, Ньурба улууһуттан Динамика уонна Үөһээ Бүлүү улууһуттан Виктория Ас. Мата көрөрбүтүнэн аттарбыт Дорожкаҕа тахха иликтэр тыһыынча 600 метрэ биир эргиир. Бу биһиги иннибититтэн стартыахтара уонна манна кэлэн дистанцияларын түмүктүөхтэрэ. Тыһыынча 600 метрэҕэ Саха сирин бастыҥ бириэмэтин көрдөрөн турар Нам улууһун сүүрүүгэ интрига. 2012 сыллаахха 1600 миэтэрэни мүнүүтэ 38 сөкүүндэ сэттэ дэһэтэйинэн кэлэн турар. Дьэ уонна аттарбыт кэлиэхтэригэр дылы оонньуубутун салҕахайын. Биһи да биһи улаана салгыахха. Манна туохпут буолна аукционҥа били барыахтаахпыт ону бүттэҕинэ бары туохтаҕына арыыта гына хуо дьиэлээх хаалыаххыт диэн салгыы онньотон биэриэххэ. Дьэ аҕалынра аттар миэстэлэригэр туруохтара гын ыраах булай. Тагадара кэркэ. Аха. Бу буоллаҕына эһиэхэ эмиэ 10 киилэлээх батта. 10 киилэлээх эмиэ арыы масло сливочное диэн мантыйгыт дьаархаҥҥа оҥоһуллубут дьаархан аны туран туга диэн маннык шмага диэн маннык эптэ барыта тус-туспа контейнердаах сылдьар этэргэ дылы ылан бараҥҥыт атыылыаххытын да эптэ манна чэпчэки ылаҕыт уонна анна тииҥҥэ атыылыыгыт вот эппитим курдук тыһыынча кимээх куоракка онон дьэ бу маны билигин атыылаабытынан киирэн барабыт ол папкабын папкабын ылан биэрин эрэ ол папкабын ылан биэрин Тыыпыт хаттаҕара. Чэ доҕоттор. Аха. Жархан диэтим да. Жархан салайааччы Андреева Светлана Борисовна. Чэ доҕоттор иннэ диэн тураммыт эмиэ хаҕалыыбыт. Ол курдук 4000 диэбиккит де. 4000-тан саҕалыыбыт. 4000. 4000-га 10 киилэ өссө эбии анна контейнера эмиэ киирсэ. Эптэ контейнер төһө сыаналааҕын билэр инигит. Онно курдук, ол курдук ча 4000 саҕалааһын. 4000 бар, бар, бар. Аха. 4005 бээх тибин раз үрдэтэн бэбин. Аха, 4005 бээх бар, бар. Аха. 5000 диибит. 5000 бар. 5001 киһи да. Эй, бааллар эбит аа, 5000 бааллар эбит аа. Дьэрэ, оччоҕуна 5005 мөһөөх диибит. 5005 мөһөөх бар. Бар. Онно суох, бар. 5005 мөһөөх диэтибит, онно бааллар, хаһыылар даҕаны ол иһин өссө өрө бараммыт 6000 диэн кэбиһэбит. Дьэрэ, 6000 контейнердаах олох сип-сибиэһэй Дьаархантан кэлбит арыы. 6010 киилэлээх. Ок, иккиэлэр, онно бар да киһи. Ок, бар эбит, аха. Аха, так, 6000 диэтибит, оччоҕуна 6005 мөөх диэххэ, дьара, 6005 мөөх. 6005 мөөххө бар, бар. Онно хуох да бэриннигит да, бар эбит. 6005 мөөххө бэриммэттэр. Хетте тыынча диибит оччоҕуна, билиэн, тостон туруохтаахта хорохто. Хетте тыынча. Хетте тыынча бар да. Эй, иккиэн олох олороллор, маладьыастар да, барыһын өйдөөтүлэр быһылаах, туох барыстааҕын. Хетте тыынчаҕа 10 киилэ диэтибит, бааллар, хетте тыынча 5 мөһөх диэн кибиэһит оччоҕуна. Хетте тыынча 5 мөһөх баар, ол аата 8 тыынча диэн кибиэһит оччоҕуна. 8 тыынча син биир баар бут дииллэр. 8 тыынча, 8 тыынча 5 мөһөх диэн кибиэхэ оччоҕуна. 8 тыынча 5 мөһөх. Аны иккиэн уумматтар дии тэҥҥэ. 8 тыынча 5 мөһөх, бээн илдьэ бар диэ. Аха. 8 тыынча 5 мөһөххө биир бар. Эн баргын да. Аха, баргын. Оо, комна киһи биллибит да. Чэпчэки хынаҕа батаҕа. Ыарахаҥҥа дьэ билиннэ ол. Аха. Угунан олор. 8 тыынча 5 мөһөх диэтим да. Оччоҕуна 9 тыынча диир манна кэл манна ханна иннэ иннэ тураҕын э туох эрэ били поэт поэт этиэхтээх хоһоонугар этиэхтээх кыыһын курдук туттан турар кэл манна бэтэрээ диэки 9 тыынча диэтэ 9 тыынча быдьаан ылабыттан та быдьаан ылабытта кыайан 9 тыынчаттан хуохта Тош э ол бар дьэ 9 тыынча олорор эбит тоҕор онно дьон быыһыгар илиитэ үөрэҥниир 9 тыынча 9 тыынча иккиэлэр ол аата 9 тыынча сразу 5 мээх үрдэттэх ылаллар ини а 9 тыынча 5 мээх диэххэ 9 тыынча 5 мээх хайа ылбаккын да 9 тыынча 5 мэхэххэ 5 мэхэххэ эппиэппитигэр оччоҕуна ылаҕын да эн ханна барда тилиибитин уҥҥут ол олорор эбит аха э иккиэлэр түссе 9 тыынча 5 мээх уунун эрэ точно точно олох көрөрүм курдук икки киһи эбитчэ түүсе арый элбэтэбит оччоҕуна 9 тыынча 5 мээх этэ 9 тыынча 6 мээх диибит оччоҕуна 9 тыынча 6 мэххэ биир мэхэх үрдээтэ О, ох, иккиэн уналлар, олох харбаҕалыы харбах. Хайтара харбах баайа дьоҥҥут куота аалыах курдук. 9 тыынча 6 мээх диэппитин иккиэн уналлар. Ол ата 9 тыынча 7 мээх диибит оччоҕуна. Дьара, о, маладьыс. Дьэ биир соҕотох сылдьар. 9 тыһыынча 7 мөһөөххө соҕотох, соҕотох, соҕотох онон аахпытынан киирэн барабыт. 9 тыһыынча 7 мөһөөх 1. 9 тыһыынча 7 мөһөөх 2. 9 тыһыынча 7 мөһөөх 3. Дьэ доҕоттор ити кытта 9 тыһыынча 7 мөһөөх ылла. Кэл бэттэх кэл. Кэл көрөбүн көрөбүн да олох куотан хаалыы диэммин маарыта кэтэ хараҕым арахсыба. Кэннибитигэр сүүрүкпүт кэллэ. А, сөп. Бэйэннибитигэр Ньурбалуун сүүрүгэ Динамика! Динамика. Уопсайа 9 стартаах, 1 кыайыылаах, 6 призовой миэстэлээх. 1600 метрэҕэ үһүс сүүрдүүбүт саҕаланан эрэр. Сунтаар Тойбохойун сүүрүктэрэ сиэтиллэн хааман иһэллэр уонна Виктория Ас Үөһээ Бүлүү сүүрүгэ. Таманна кими даҕаны куоттарбаппыт, старт биһи харахпыт инниттэн буолуоҕа. Фракка 2019 сыллаах төрүөх, 2021 сыл түмүгүнэн бастыҥ тыйаатын сүкпүт Ма абаҕатын сүүрпэтэ, ол кэннэ билигин Сунтаар Тойбохойугар Артем Корнилов ылан баайан билигин дьэ сүүрэ суолга таһаарыахтара. Кинини сүүрдүөҕэ Львов Андрей Камзола Камзола Саһархай иккис нүөмэринэн сүүрэр суолга сүрэхтэниитигэр тахсар Кыыс Хотун 2018 сыллаах төрөх аҕата Дружина, ийэтэ Плазма Сунтаар улууһун Тойбохойо Корнилов Артем крестьянскай фермерскэй хаһаайыстыбата кинини бу сүүрдүүгэ сүүрдэр Генеров Федот Камзола от күөҕэ хараҥата уонна тренера Львов Андрей. Үһүс нүөмэринэн сүүрэр суолга бу биһиги иннибитинэн билигин аҕай сүүрэн кылбаҥнатан старт массыынатыгар кэллэ Динамика Ньурба улууһун сүүрүгэ Даңшот аҕалаах Нарьяна Коелаах сүүрдээччи Иванов Валентин Камзола от күөҕэ Тренер Семен Леханов уонна төрдүс нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсар Үөһээ Бүлүү улууһуттан Виктория Ас 2019 сыллаах төрүөх Кулдьа Таҕалаах Ассолиелаах сүүрдээччи Михайлов Гаврил Камзола от күөҕэ сааркай сиэхтэрдээх тренер Неустроев Андрей. Дьэ, ааттаах-суоллаах сүүрүктэрбит бары кэллилэр. Билигин небитигэр сиэтиллэн кэллилэр. Өстө көлө ханатан аһарабыт Сунтаар сүүрүктэрэ, камзоллара, сааркай камзоллаах Франка, от күөҕэ камзоллаах Кыыс Хотун. Биир эргииргэ, толору эргииргэ бараллар. Уонна манна Кубок Вилюя илин-кэлин түсүүлэрин Сунтаар улууһун Уһун Күөлүттэн кэлэн көрө олорор Иванова Полина Семеновна. Ини-бии Ивановтар күн көмө ийэлэрэ кэлэн уолаттара ат сүүрдэллэрин Сунтаар улууһуттан кэлэн көрө олорор, онон уолаттар ийэлэрин сүрдээҕин үөртүлэр уонна тон билигин эмиэ тахсаннар дорожкаҕа сүүрдэллэр. Онон Иванова Полина Семеновнаҕа уолаттара дьоһунай куттаах саха эр бэртэрин иитэн билигин биһигини үөрдэ-көтүтэ сылдьалларыттан дохсун ытыс түһэн бэлэхтиэххэйин доҕоттоор. Дьэ, уонна тарбас таарка киириэхтэригэр дылы чуумпуран тэһийэн көрүөххэйин. Манна кыыс хотон сүүрэрин Маҥнайгытын көрөн эрэбин республика ипподромнарыгар дьарыктаммыта эрээри сүүрэн көрдөрбөтөҕө. Оннута билигин Кыталыктаах сиригэр, уотугар, Ньурба улууһугар Кубок Вилюя 2023 сыллаах күрэҕэр илин-кэлин түсүһүүгэ киирэн эрэллэр стартка. Дьэ, аттар бары Старбоксаҕа киирдилэр. Старт барылынна, аттар түстүлэр. Сүрүнү баҕалаан көөлөөн барда Ньурбалуун сүүрүгэ динамика. Онно кинини тас өттүнэн күүскэ атаакалаан киирэн эрэр Виктория Ас. Да, бастакы туорайга киирээһиҥҥэ ким инники күөҥҥэ тахсыбытын билигин сырдатыахпыт. Динамика! Бастакы, иккискэ Франко, үһүскэ Виктория уонна сүрүнү түмүктээн иһэр Кыыс Хотун. Дьэ, нөҥүө остоҕо билигин күүстээх бысыһыы буолуоҕа. Жакейдар аттарын күүскэ үлэлэтэллэр. Динамика! Нөҥүө остоҕо бастакы, иккискэ Франко, Франко күүскэ кииртэлээн эрэр Виктория Ас. Уонна төрдүскэ түмүктээн иһэр Кыыс Хотун. Дара Франкоҕа Виктория Ас кииртэлээн ааһыах курдук буолбуту Франко Жакейы үлэлэтэн биэрбитигэр тэйэн биэрэр. Ол кэмҥэ динамика сырдыгын улаатыннаран биэрэр. Эрэллээхтик бастакы миэстэҕэ иһэр. Дьэ уонна Франко Виктория дьэ иккис миэстэһин кытаанах бысыһыы буолан эрэр. Франко, Франко иккискэ, үскэ Виктория. Дьэ финиш көнөтүгэр тахсыыга эрэллээхтик бастакы миэстэҕэ иһэр Ньурбалуун сүүрүгэ Динамика. Динамика эрэллээхтик бастакы миэстэҕэ иһэр, иккискэ Франко, Франко Виктория астан биэрбит. Үскэ Виктория Дара Валентин Иванов динамиканы күүскэ үлэлэтэр финишка. Тыынчалты үс метраҕа кыайыылааҕынан таҕыстан Ньурбан уһуттан динамика! Иккискэ Сунтаар улууһуттан Франко, үскэ Үөһээ Бүлүү улууһуттан Виктория Ас. Уонна төрдүскэ түмүктээн кэлэн иһэр Сунтаар улууһуттан Кыыс Хотун. Дьэрэ, билигин аттарбыт бириэмэлэрин сырдатыахпыт. Эрэ аттарбыт эмиэ кэлэн аастахтарын аттаны аксиоммутун эмиэ саҕалгыыбыт. Тоҕо диэтэр тобу аксиоммут киирбит хаччы барыта анал операцияҕа сылдьар уолаттарбытыгар көмө буолан барыаҕа. Онон дьэ икки куобаҕа биирдэ туран бээҕитигэр үчүгэй сибиэһэй олохтоох аһылаҕыт уонна оттон уолаттарбытыгар эмиэ көмө буоларгытын өйдүөхтээхпит. Дьэ иһиллэр аттар. Эһиги иннигитигэр бу сүрдүү кыайыылааҕа Ньурба улууһуттан Динамика! Сүрдээччи Валентин Иванов, тренер Семен Лиханов да бүгүҥҥү Кубок Вилюя илин-кэлин түсүһүүтүгэр иккис дьоһун кыайыыларын ситистилэр. Бастаан кэлбит динамика көрдөрүүтэ 2 мүнүүтэ 1 сөкүүндэ 19 содай. Иккис миэстэҕэ кэлбит Франко көрдөрүүтэ 2 мүнүүтэ 4 сөкүүндэ 9 дэһэтэй. Үһүс миэстэҕэ кэлбит Виктория Ас бириэмэтэ 2 мүнүүтэ 8 сөкүүндэ 13 содай. Уонна төрдүһүнэн түмүктээбит Кыыс Хотун бириэмэтэ 2 мүнүүтэ 22 сөкүүндэ 9 содай. Кыайан хотон кэлбит Уонна төрдүс миэстэҕэ түмүктээбит Кыыс Хотун представителлэрэ сүрүн сыанаҕа чугаһыыргытыгар ким даҕаны кураанах илиилээх барбат, бары илии тутуурдаах, өттүк харалаах бараллар. Бу биһигин ньүтүгэр Гаврил Михайлов сүүрдээччилээх Үөһээ Бүлүү сүүрүгэ Виктория Ас. Дьэ микрофону ыллым да мин. Ыллым быһалаах те. Өссө бар да хаҥара. Аха. Дьэ доҕоттор оччоҕунан бе салгыы баран иһэбит ол курдук аукциоммутугар. Ото тоҥмут буоллаххытына ол онно сылаас бульон боҕото тарҕата тураллар ылан истигитини. Дуу ити сойбутун кэннэтэн бүстүм. Чэ хээрэн если что наада буллаҕына. Итие турар, андыгар уот оттулла турар. Чэ доҕоттор, билигин отто арыыттан сынньана таарыйа диэбит курдук. Арыыттан сынньана таарыйа. Бу дьэ птицефабрикаттан эмиэ бэйэбитигэр оҥоһуллар, бэйэбитигэр оттон сымыттыыллар манна бэйэбит куурусалар диэбит курдук. Онон дьэ эһиэхэ птицефабрикаттан Гаврильев Петр Иннокентьевич салайааччылаах сыалай биир дьааһык сымыыт оонньонор. Ата билэҕит буотта билин сыаната төһөнүй да сымыыт сыаната уон хас эрэ хоккуой, 12, 13 соккуой. Манна уурун уа, тренде тутан туруоххут да баар. Бу аттыгар таһааран биэрэргэ туру. Дьэ, ону буоллаҕына биһи барытын оонньотоммут, хаска оонньотобутуй көрүөххэ. Тыынча икки мөөх. Бу чисто барыта тыынча икки мөөх. Ол аата санаа көрөн биир сымыт түө соккубайгалаат. Урукку курдук олох. Уруут урукку курдук. Били дьиэ таһыгар сымыт таатахтара босхо олорон курдук. Орромун оннук дьэ бу маннааҕы бэйэбит этэргэ дылы бэйэбит сымыттары булуо да куурусса сымыттара булар. Тыынча икки мөһөөх. Дьэрэ доҕоттор. Тыынча икки мөһөөх диэтэхпинэ сразу бааллар да тыынча икки мөһөөх. Ылар дьоннор. Бааллар, бааллар. Аха, бо турда. Аха. Онно бар этэ да. Бар. Илиигитин уунан олорун, олорун мин икки икки эрэ харахтаахпын, ана мана кыайа көрбөппүн. Аха. Өссө бар эбит, өссө бар эбит. Чара, оччоҕуна тыынча икки мөһөөххө хайаҕа буллахпына сразу Үс тыынча дииллэр сразу уолаттар тугу иннэ мелочишканы тураҕын диэн буолла. Үс тыынча! Үс тыынча кылабыт дииллэр. Үс тыынча кылааччылар бааллар да өссө. Үс тыынча сыалай биир чаак, ол аата уон ячейка киирэр. Ол аата хас сымыт буоларын оттон ааҕан көрөн математикаҕа мөлтөхпүт. Үс тыынчаҕа. А? Бес да? Ким саҥарарый бес тыынча диэн? Э, сымыалыылла буола. Үс тыынча тур эрэ тур тур. Ханна бараалла үс тыынчалаах киһи? Бу. Өссө бар да үс тыынча, точно уохта. Точно суох. Суох бу. Э булурун. Э пока суҥулукка дайбаатыл. Көрбөттөр эһин биир сыһа долбаатанга барсаң ал. Тугуй? Төрт тыынча да. Төрт тыынча диэтилэр. Аттыгар олорор киһи биэс тыынча диэтэ. Көрдөрөр өссө биирдэ. Биэс тыынча диэтин да. Э, түөрт тыынча, түөрт тыынча. Түөрт тыынча, дьэрэ, түөрт тыынча сөбүлээччилэр өссө бааллар да. Суох. Суох була аахпынна киирэн бардым. Түөрт тыынча биэс да. Биэс тыынча да. Хада, тоҕо бердиди уол оҕото бар айпаты. Көрүнөр үтүгүрдүк булуохтаах уол оҕото. Бэс тыынча! Бэс тыынча биир мөһөххө баҕар киһи баар олу. Куохта. Ча бэс тыынча. Бэс тыынча биир. Бэс тыынча икки. Бэс тыынча үс. Ча уол оҕотугар. Ол олорор уолга. Ча кэлна. Кэл, кэл, кэл. А уолу ыытын ырада, блин, иннэ сымыыт тутан барайын. Самай элбэх сымыыттаах уол! Эҕэрдэ буоллун! Дьэ уолга, уолатта кэлин сымыыты ылан. Ылан, ылан матта. Ыраас арыыны таһааран онно. Билин оонньотобут эмиэ. Бырастыы комментатор кэрэтин түсү биирэн өссө ньото кэбиһиэхпин наада. Чэ, мэне ылы, маны ылы. Уол оҕото кэллэ, уол оҕото кэллэ. Кэллиитэ тутус уонна сразу хуруйааччыларга мин главнай буодахпын мин саҥарар эрэллээхпин. О, онно бааллар. Аха. Ини буоллаҕына ити киһи дьиэтигэр илдьэн кэбиһин Ньурбаҕа. Ээ, арба иһи бара кыттар этигит уура кэбиһин иннэ. Аха. Дьэ, доҕоттор, билин туган ньотобутай? Сразу түргэнник миэхэ, сразу. Туган ньотору биэрин миэхэ. Арыы! Биэс киилэлээх. Хас этэй да сыаната? Сыаната хас этэй? Икки тыһыынчалаах этэ, ийэ. Аа, ол аата Хорула. Хорула киэнэ Гуляева Мария Анатольевна. Дьара бэс киилэлээх арыы Хорулаттан Хорулаҕыттан бэйэҕит билэҕит хайдах курдук аһы үчүгэйдик астыылларын онно икки тыһыынчаттан саҕалыыбыт. Дьара доҕоттор, Хорула отун сиэбит ынах үүтэнэн ыланнар сүөгэйдээн бараннар арыылаан кэбиспиттэр. Икки тыһыынча! Үс тыһыынча диэтим да. Көрдөрөр. Төрт тыһыынча диэбит. Айкабыы маладьыаһы көрөрө. Төрт тыһыынчаҕа биэс киилэлээх арыыны ылабын диэтэ. Өссө бар да төрт тыһыынчаттан. Биэс да. Төрт тыһыынча икки мөһөөх үһү. Төрт тыһыынча икки мөһөөх. Инник үрдэтэр көҥүллэнэр хайаан биэс биэс оһоҕунан барбаппыт. Төрт тыһыынча икки мөһөөх диэччилэр бааллар да. Хай. Төрт тыһыынча биэс мөһөөх да. Төрт тыһыынча биэс мөһөөх. Төрт тыһыынча алта мөһөөх үһү. Төрт тыһыынча алта мөһөөх кылабын диир. Төрт тыһыынча биэс тыһыынча да. А? Сэттэ мөһөөх да. Төрт тыһыынча аҕыс мөһөөх үһү. Төрт тыһыынча аҕыс мөһөөх. 4 тыһыынча мөһөөхтөн тахсар киһи бар да? Ха бериндин да? 4 тыһыынча мөһөөх бар да киһи? Хо, бу хай. 5 тыһыынча да, 5 тыһыынча, молодец. Молодец, 5 тыһыынча, 5 тыһыынча оттон пиппи курдук өйдөөн кэбиһэбит, ол ататтан бэҕдиир туһалаах булбакка, уонна бу оттон аукцион буоларын эмиэ бэркэ билэҕэ, туохха барыахтааҕын, ол курдук оттон биир уолаттар бутер көмө уола хачыта барыахтаах, онон дьэ 5 тыһыынча, 5 тыһыынча 1, 5 тыһыынча 2, о, ол олорор, хас диэтин? 5 тыһыынча 5 баахта. Туох диири? 5 тыһыынча 1 мөһөөҕү. 5 тыһыынча 1 мөһөөҕү мен биэрдэ. Маладьыаһын. 5 тыһыынча 1 мөһөөх. 1. 5 тыһыынча 1 мөһөөх. А? 5 тыһыынча 1 мөһөөх. 2. 5 тыһыынча 1 мөһөөх. 3. Дьэ, доҕоттор, 5 тыһыынча 1 мөһөөххө. Дьэ, ыллылар. Мобильнайынан иһин ылыаххытын сөбө. Хармааҥҥытыгар хаччыгы суох буолаҕына мобильнайдаан биһэҕит. Бүттэ. Онно дьиэҕэ, онно баанынан харааса хаччы. Кэл, кэл, 5 тыһыынча 1 мөһөөхтөөх. Аха. Кэл сумкаҕын. Уу, сумкабыт улахан эбит. Дьиҥэр элбэххэ былааннанан кэлбит буола. Дьэ, кэл. Кытаат. Кэбэтаатар хайыыбын өссө анньытабын да. Награждениены аҕалыахха. Награждение бу дарбадаҕына олохто ат сүүрдүүтү сылдьар дииппат. Бара. Оннук. 1600 метрэҕэ наҕараадалы сиэрбитин туоммутун саҕалыаххайын. Ол курдук төрдүс миэстэҕэ кэллэ Сунтаар улууһун Тойбохой нэһилиэгиттэн Кыыс Хотун. Көрдөрүүтэ 2 мүнүүтэ 22 күндэ 90 суотай. Наҕарааданы туттарыаҕа 1600 бирииһи туттарар Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министерин солбуйааччыта Александров Артем Александрович. Кыыс Хотун төрдүс миэстэни ылбытын иһин анал бириис 10 тыһыынча уу харчынан. Сунтаар Тойбохойун сүүрүгэ Кыыс Хотун. Үһүс миэстэҕэ таҕыста Үөһээ Бүлүү улууһуттан Виктория Ас. Көрдөрүүтэ 2 мүнүүтэ 8 сөкүндэ 13 суотай. Бирииһэ 100 тыһыынча уу харчынан. Иккис бочуоттаах миэстэ таҕыста Сунтаар улууһун Тойбохой нэһилиэгин сүүрүгэ Франка. Көрдөрүүтэ 2 мүнүүтэ 4 сөкүндэ 9 дээдэй. Уонна бу сүүрдүүгэ кыайыылааҕынан таҕыста Ньурба улууһуттан Динамика. 2 мүнүүтэ 1 сөкүндэ 19 суотай көрдөрүүлээх Динамиканы бу сүүрдүүгэ үрдэн кэллэ Иванов Валентин, тренер Семен Лиханов. Ньурба улууһун дьаһалтатын сүүрүгэ Динамика. Бирииһэ 180 тыһыынча уу харчынан. Кыайыылаах хотулаах хамаандаларга дохсун ытыс тыаһын бэлэхтиэххэйин доҕоттоор. Ытыспыт харыстаабаппыт. Уолаттарга биһиги үөрүүбүтүгэр көтүүбүтүгэр устар кыһыны быһа биир да үлэ оһохтогурук сыл үлэлииллэр-хамныыллар, онон оттон кинилэргэ махталбытын биллэрэн өссө төгүл дохсун ытыс тыаһын бэлэхтиэххэйин. Аттар тахсыахтарыгар дылы оонньуубутун салҕыаххайын. Яралатар та салгыме ыалдьыттарбытын ыҥырабыт сыанаҕа ол курдук Наврежий ырыа саарын доҕоттор дьэ ытыс тыана көрсө кэбиһиэхэй. Дьэрэ сүтүгүл хихаға халыс саҥарыны хиха сүрэхтээри дьабын ол сүрэҕим ырыата маҥан ат диэн ийэм хоһоонугар дьэрэ. Дьоруэттэ дьиктитэн дьэргиттэ сыдама дьигиттэн долгутан долгурар салама Хоннура хантайан хайаларын дамайа кылыла кынтайан көңүллэрэ кылбайа Hürmetçi manat Hüyelerinden kaynanar Үчүгэй манат Үүйэҥҥэ алҕанар Үүйэҥҥэ алҕанар Кэрэлэттэн айыллан киинэ түспүт дойдуга күн сиргэ арыллан кэскиллэнэ кытылга Саха дьонун көлөтө үллэстэрин туһунан саха дьолго тускута үөрүүлэрин үксэтэн Үрүмэччи маҥанат үйэлэртэн хайҕанар Үчүгэйин маҥанат үһүйэҥҥэ алҕанар Үһүйэҥҥэ алҕанар Кэлэ! Хаҥалас! Хайдабыт! Оҕолор, оҕолор баас туран ат иһэрдэ. Дьоруоттан дьиктитэн дьэргэһиттэ сыдама дьиктиттэн долгутан долгуннурар салама Тоҥнура хантайан хайаларын атамайа кыла кынтайан көбүллэ кылбайа Үрүмэччи маанат үйэлэртэн хайҕанар Үчүгэй маанат үһүйэҥҥэ алланар Үһүйэҥҥэ алланар Ньурбалуун сүүрүүгэ Челленджер Айгынлыевна. Маанат үйэлэртэн хайҕанар Үчүгэй маанат үһүйэҥҥэ алланар Үһүйэҥҥэ алланар Үһүйэҥҥэ алланар Үһүйэҥҥэ алланар Дьэ, уонуттан мартабатта саҥа ырыаны бүгүн сүрэхтээһин буолар. Бу Ньурба сирги дойдутугар бур ылламакка сылдьар. Онон иһиэхэ истэргитигэр Мира Ядреева диэн Бүлүүттэн төрүттээх билигин Намҥа олорор. Кини мелодистка уонна бэйэтэ хоруйбут ырыатыгар саҥа күрэх чыныры иһиэхэ сүрэхтиирбин көҥүллээ. Тылындаттан саҕаттан, манчаарыга балайытан, үөскэһэн кырдык көмөлөһөн биэрдилэр. Аттарга старт боксаҕа киирэн эрэллэр. Аттар түстүлэр! Кубок Гелия 2-нче сыллаах кэлин түсүүтүн тыынча 400 метрагас сүүрүүтэ саҕаланна. Лера сүүрүүтүн баһылаан көһөлөөн иһэр Ньурба сүүрүүгэ Челленджер! Ол гынан кинини күүстээһин бастакы миэстэҕэ Намылуон сүүрүүгэ Гринкар! Үһүскэ Кимит, төрдүскэ Йортен! Хас ойдоҕун аайы Гринкар Челленджертэн тэйэн биэрэр. Нөҥүө түмүктээһиҥҥэ сүүрүүнү баһылаан көһүлээн иһэр Нам улууһун сүүрүгэ Green Car. Иккискэ Челленджер, үһүскэ Квит, төрдүскэ Йортен. Тыынча 400 метрэҕэ сүүрүүбүтүн баһылаан көһүлээн иһэр Нам улууһуттан Green Car. Финиш көмөтүгэр тахсыыга эрэллээхтик бастакы миэстэҕэ Иккискэ Челленджер, үһүскэ Квит, Квитка күскэ киттэлээн Йорта. Уонна Кубок Вилюя 2-нче сыллаах кыайыылаана тахсар Намылыһыттан Грин Кар. Иккискэ Челленджер, үһүскэ Квит, төрдүскэ Йорта. Доҕоттор аукциоммутун иһин биир оонньотобут. Уонна оттон саамай бүтэһиккэ хаалларар диэбиттэрэ лицензияны. Табаҕа лицензия хаалларар диэбиттэрэ. Ону та хааллара сылдьабыт. Онон дьэ комментатор раз оонньото киирэн бардым а. Дьэ бу ордук эмиэ 5 киилэлээх Хорулаттан кэлбит арыы иннибэр турар. Олох наһаа үчүгэй үллэн-баллан үрдээх тоҕус толору. Онон эмиэ оонньоппутунан киирэн барабыт. Ол курдук 5 киилэлээх хас этэй? 2 тыһыынча. 2 тыһыынчаттан саҕаланар дии. 2 тыһыынча. 2 тыһыынча бааллар да. Баар. Кубок Вилюя 2 тыһыынча сыллаах кыайыылааҕа Намылуһуттан Гринка! Тренер Сергей Андреев, сүүрдээччи Иннокентий Иванов. Дьоһун кыайыыларынан өссө төгүл 90 ытыстарын бэлэхтиэххэйин. Грин карт көрдөрүүтэ 1 мүнүүтэ 31 секунда 11 сота. Иккис кэлбит Ньурба улууһун сүүрүгэр Челленджер көрдөрүүтэ мүнүүтэ 35 секунда 23 сотай. Үһүс миэстэҕэ кэлбит бириэмэтэ 1 мүнүүтэ 35 секунда 38 суотай уонна төрдүскэ түмүктээбит Йортан бириэмэтэ мүнүүтэ 36 секунда 81 суотай. Жакейдар ыйааһыҥҥа. Нам улууһун сүүрүүгэ Green Card! Дьэ, доҕоттор, дьон аҕыйаабытынан туһанан диэбиккэ ыллыттан арыыда чэпчэки арыы ылан барыахха сөп буолаалла хата. Били ылайбыттар, элэйбиттэр, хайаабыттар дьиэлэ хаччата суохтар иин диэбиккит дьоннор. Били малаана дьэ оонньоочулар хаалаллар ол курдук 5 киилэлээх арыыбытын биһиги 2 тыһыынча диэбиппит. Ол курдук 2 тыһыынча 1 бар. Аха. Ол, ол эмиэ бар, бу эмиэ бар. Ол аата сразу 3 тыһыынча таһааран бистахпына олар дьон бааллар да сразу 3 тыһыынча. 3 тыһыынча, 3 тыһыынча, 3 тыһыынча. 3 тыһыынча 5 мээх. 3 тыһыынча 5 мээх. Бар, бар, бар. 4 тыһыынча диибин сразу чоҕуна. 4 тыһыынча. Аа, Геннадий бэйэтин кунадырар. Ол 4 тыһыынча, 4 тыһыынча, 4 тыһыынча, 4 тыһыынча 5 мээх диибин. 4 тыһыынча 5 мээх калар киһи бар да, бу иннибэр олорор, ону кытары дөссө 4 тыһыынча 5 мээх. Ким барый? Бар да, бу бар, 4 тыһыынча 5 мээх калабын диир киһи бар, ол ата өссүр тытан биэрэбит. 4 тыһыынча 8 мээх диэхэ, 4 тыһыынча 8 мээх, 4 тыһыынча 8 мээх калабын диир, ол ата 4 тыһыынча 8 мээҕинэн аахпынан киирэн барабын. Төрт, эй, иккиэлэр үтчэ, иккиэлэр, иккиэлэр, баа булахында хаһыытаан. Ол ата 5 тыһыынча диибин, 5 тыһыынча, 5 тыһыынча алар киһи бар да, ылар сразу ол иннибитигэр олорор, 5 тыһыынчаҕа 5 киилэлээх арыыны почти что бор босхо бэйэ оҥоһуллубутун. 5 тыһыынча 1. Ээ, бу эмиэ олорор эбитти. Эн хаҥарын ээ, көрбөккө хаалабын диye. 5 тыһыынча 2 болан хааллыгыт. Онон дьэ 5 тыһыынча 4 дедим 5 тыһыынча 5 мээх хайыдах сразу нүкүрдеттах буолагат да. Ылабын диир 5 тыһыынча 5 мээх. 5 тыһыынча 5 мээх кен ылаллар 5 тыһыынча 7 мээх диэхэ чоҕона 5 тыһыынча 7 мээх калар киһи бар да. 5 тыһыынча 7 мээх 5 тыһыынча 7 мээх 1 5 тыһыынча 7 мээх 2 5 тыһыынча 7 мээх 3 90 тыстыянан аҕадала 5 тыһыынча 7 мэхка бу 5 килэлээх арыыбытын ылылар ол курдук оттон эйэхэ доруобуйа буоллум доруобуйаҕытыгар үчүгэйдик өссө үчүгэйдик а Дьэ, доҕоттор, билигин 10 киилэлээх барар сразу 10 киилэлээх оттон маарыҥҥа курдук бу ханнааҕы тайда Баяр, баяр, баярдар кена, баярдар кена ми оттон хайыаға хиджар, хай 4 тыһыынча, начальная цена 4 тыһыынча, 4 тыһыынча 10 киилэлээх ары, бир эрэ киһи бар, икки киһи бар, о төрт киһи бар, дьэ элбэх хаалла, 4 тыһыынча диэппит сразу 5 тыһыынча диэн кибиэхэ. 6 тыһыынча диэтэ, 6 тыһыынча барбын диэтэ, 6 тыһыынчаттан үрдүүр киһи бар да, 6 тыһыынчаттан ылабын диир 10 киилэлээҕи хайдах баҕарыллыахха 6 тыһыынчаҕа, 6 тыһыынча 5 ба. 8 тыһыынча диэтэ, 8 тыһыынча алабын диир киһи бар. Олох илиитин уунан баран турар 8 тыһыынча 10 киилэлээх баярдар арыыларын ылабын диир. 8 тыһыынча 5 мээх диир сразу. 8 тыһыынча 5 мээх. Бар, бар, 8 тыһыынча 5 мээх. Үйөлөр 9 тыһыынча диибит. 9 тыһыынча алар дьоннор бааллар. Бир бар, икки бар, 9 тыһыынча диэбитим да. 9 тыһыынча 5 мээх диибит сразу. 9 тыһыынча 5 мээх калабын диир дөссө ким бар? 9 тыһыынча 5 мээх калар киһи бар да бараары тура ким даҕаны токкуйдаабата да арыы дьэммис киирэйбин диэн. 9 тыһыынча 5 мээх 10 тыһыынча диибит сразу. 10 тыһыынча алаанна. Уох, оччоҕуна 9 тыһыынча 6 мээх диибит. 9 тыһыынча 6 мээх калаҕын, 9 тыһыынча 6 мээх иккиэлэр. 9 тыһыынча 7 мээх диибит. 9 тыһыынча 7 мээх калаҕыт да. 9 тыһыынча 7 мээх. 9 тыһыынча 7 мээх хоһоҕутаан хаалла. Эккирэлистэ 9 тыһыынча 7 мээх тоҕону. 9 тыһыынча 8 мээх. Тоҕус олох бэриммэт. 9 тыһыынча 8 мээх. 9 тыһыынча 8 мээх калабын диир. 9 тыһыынча 8 мээх аахпытынан киирэн барабын ол курдук 9 тыһыынча 8 мээх 1. 9 тыһыынча 8 мээх 2. 9 тыһыынча 8 мээх 3. Окса дьэ доҕоттор ыарахан киирсии кэнниттэн оттон Эйниги диэр бу маарыттан арыыны ылан баран ханнан кэлэн турар. Кычык таҕана инник кыннахпытына биһиги бу бэбит аспытын аһаатахпытына эрэ бэбитигэр доруобуйабытыгар иҥэр. Дьэрэ уонна дөссө биир биир хаалла, ону кытары лицензия. Лицензия билиҥҥи бэйэ билэҕэ табаҕа лицензия 10 тыһыынча, оттон биһиэхэ булаары бу 3 тыһыынчаттан саҕаланыаҕа, онон отто кэтэһэн турун быһылаах оттон 3 тыһыынчаттан саҕаланар быһылаах. Бэйэм айдым кыратык көрүөхпүт. Аа, бу тугуй? Аа, Маалыкай, Маалыкай кена, дьэ доҕоттор, мана хас киилэний да бу? Хас киилэний бу? Хас киилэний доҕоттор? Э, 5 киилэ бүттэ. 5 киилэҕэ дөссө бу манна контейнерда хапты. Маны арыйан көрдөрүөм этэ. Бу маннык аҥардас контейнера 5 тыһыынчалаах дьиҥнээҕэр. Чэ доҕоттор, манна 5 киилэ бар. Ону буллаҕына биһиги ыытабыт эмиэ 2 тыһыынчаҕа. 2 тыһыынчаҕа Маалыкайттан кэлбит. Маалыкайттан бэҕэ билэҕит, аһа үөлэ хайдаҕын, олох туох даҕаны сүүрүгүр аһатар, арыы сыа барыта манна бар. Чэ доҕоттор, Маалыкайттан 2 тыһыынчаҕа. Бааллар. Бааллар. Үс тыһыынчаҕа. Бааллар, бааллар. Сразу 4 тыһыынча атаарыахха. 4 тыһыынча, 4 тыһыынча бааллар. Бу 5 киилэлээх да? Аха. 4 тыһыынча бар. 4 тыһыынча бааллар. Оччо сразу 5 тыһыынча диибит. Түөрт аҥаар диибит оччоҕуна. Түөрт аҥаар бар. Түөрт аҥаар. 4 тыһыынча 5 мэх. 4 тыһыынча 6 мэххэ бар да. 4 тыһыынча 6 мэххэ баргын да. Бериннин да. 4 тыһыынча 6 мэх. 4 тыһыынча 6 мэх бар. 4 тыһыынча 7 мэххэ баргын да. А? 4 тыһыынча 6 мэххэ ылар. 4 тыһыынча 5 тыһыынча диэтэ. Бэн бэҕэр эбэ олороҕун диэтэ. Ол гынан буолан наһаа чугас. 5 тыһыынча диэтэ. 5 тыһыынча, 5 тыһыынчаҕа уол оҕотун ааҕан киирэн барабыт. 5 тыһыынча би... А? 5 тыһыынча 2 мэһээх үһү. Дьэ да, бу хаһан да арыыны иһиэбэлэх кыргыттар курдук тураллар даҕаны туохтар арыыны моотурҕаталлар аҕай быһалаах. Көрөн бу, арыыны иһэдэххинэ бу кыргыттар курдук кыраһыабай буолуоххут. Ылан, 5 тыһыынча 2 мэһээх. Дьэ 5 тыһыынча иккиэн да. Иккиэн уннугуппаттар. 5 тыһыынча кыттыһаллар иҥин эбит токуйдаа дьоннор көрөн эрэ. 5 тыһыынча 2 мэһээх биир Павлик кимниин да кыттыспаккын да. 5 тыһыынча 3 мэһээх үс 2 мэһээх үс 5 тыһыынча 2 мэһээх үс. Ча, айка үттү букуллаалым. Ча, инне гынан ыллылар уонна лицензияба хаалла. Лицензиябыт дьа лицензияны аҕалынара. Самый уотар рахаманна лицензияга кэтэһэн тураллара уло. Таба лицензията. Матта күүһү тиийэҥҥэ баҕарбыкынна паан, ытыылаан хайаан, оннук маннык хыдьаҕат, уоннаттан эппитим курдук лицензия 10 тыһыынча быһалаах. Мен билэрбинэн бэйэм бултаабаппын да буоллар оннук маннык диэн истэбин. Онтон мантыйбыт булаҕына биһиэхэ бу дьада. А, бу лицензия. Лицензия диэн маннык буолар тэпти. Бултааба киһи билбэппит. Биһиэхэ улаас сыанабытыгар 3 эрэ тыһыынча турар. 3 тыһыынча диэн наһаа кыратта саҕалыыр эбиппит дьэ бүгүнү быһа киирсэрбит була. Оксе 3 тыһыынча, Алексей Михайлович, аха, ол онно эмиэ баар. 3 тыһыынча биэрбэппит дииллэр. Оччоҕуна аразы 4 тыһыынча атаарабыт. 5 деді. 5 тыһыынча бар да. 5 тыһыынча, 5 тыһыынча, 5 тыһыынча баргын да. Оксе 6 тыһыынча, 6 тыһыынча бар. 6 тыһыынча, 6 тыһыынча буоллаҕына хаһый? 7 тыһыынча. 7 тыһыынча бар. 7 тыһыынча ким ылары? 7 тыһыынча. 7 тыһыынча. 7 тыһыынча, блин, дело принципа була. Баһылык удара соох туран иһэ канада. Хим бир ылар була, хадах кыаттырыгайда. Кыаттарба булайы, принциптаһан да кыаттарба булайы. Туран иһэ, 8 тыһыынча, 9 тыһыынча. Жара, бар да ким эбит? Хоқта. 7 тыһыынча. 7 тыһыынча. Бир, э бар. Кай. 8 тыһыынча да. Э, 7 тыһыынча 5 маяқта. Хас дири? Э, манна 8 тыһыынча ерлер. 8 тыһыынча. 8 тыһыынча. 8 тыһыынча кредитке бар да. Я ватта күр. О, оксе, 8 тыһыынча 5 маяқ. 8 тыһыынча 5 маяқ да. Аха, 8 тыһыынча 5 маяқ. Аҕыс 9 тыһыынча. 9 тыһыынча. 9 тыһыынча бар да ки, 9 тыһыынча. 9 тыһыынча табалы барар ки бар да. Эр дьоннор, эр дьоннор ханна бар дейді. Табаны мәне тиеңі браконьердан өлөрөн барангы онто ар элбэх ыстыраап төлүү жаахы дейді. 9 тыһыынча. 9 тыһыынча. А? 9 тыһыынча 5 мээх. Браконьерден баҕарбат уолоҕо бар эбит 9 тыһыынча 5 мээх кылааргынар 9 тыһыынча 5 мээх. 10 тыһыынча. 10 тыһыынча. 10 тыһыынча. 10 тыһыынча. Қады бериндин да. Да, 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 бериндин да. 9 тыһыынча. 10 тыһыынча диэдибит. 10 тыһыынча бар деге. 10 тыһыынча. 10 тыһыынча чаах бутунан киирэн барабын оччоҕуна. 10 тыһыынча 1. 10 тыһыынча 2. 10 тыһыынча 3. Дьэ, Таба лицензиятын Алексей Михайловичка. Бары минин кирсиби киһи ханна бар этэ манна. Кэл, эйэ берин. Ата хататын билһиннэрэ. Улахан бахта буолла бир куораттан ыытар. Төрдө мулта. Мултаарга ыт күрэхтэһиитигэр уонна ат сүүрдүүтэ онно барымыам куорат. Дьэ, эҕэрдэ доҕор, эҕэрдэ! Олох үчүгэй буолан ыалдьыттарбытыгар кэлэн оттон бурдук барбытыттан аҕа баһылыктар бэйэттэр. Эппитим дьиэбин инник киирсин диэмин, любой сыанаҕын киирсибикки де буоллар, аҕа баһылык һин бир инник бадаарак курдук туттарда. Онон дьэ эйиэхэ барыгытыгар бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүгэр кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар уонна ат күрэҕэр көрбүккүтүгэр ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтуону. Дьэннэ диэн тураммыт доҕоттор, Василий Наврежий иннигитигэр туран бачча турбучча үҥкүлээн хаалын. Үҥкүлээн тэйэҥҥит бу киэбитин үөрүүлээ түмүктээн ким же макаром ыламмыт түмүктээх эбиэххэ. Көрсүөххэ диэри доҕоттоор, көрсүөххэ диэри. Христофор Савинов мелодиятыгар Малик Тайтанов тылларыгар мин кэллим. Мин эн оҕо эн уолоҕо Бармантан тоҕо хараҕын тоҕо көннөн кэлэн Махтан буолуохтун, салгыы сабарыҥыахайын өссө биир эрэ уолаттарым кынаттарым. Оттарым, кынаттарым, доҕотторум, хотойдорум, туохта буолларын, куруппалар куппут сүрбүт көтөҕөллөр. Өйдөбүлбэт күлүкөлөр сыҕарыйбат күлүктэнэн Махтал буолуохтун, махтал буолуохтун. Махтал буолуохтун дьэ уоннаттан эмиэ наҕараадабытыгар киирэбит. Ол курдук 1400 метрэҕэ бирииһи туттарар Ньурба оройуона муниципальнай оройуон баһылыга Иннокентьев Алексей Михайлович. Биирикки биирикки. Ол курдук 1400 метрэҕэ Кубок Вилюя 2023 сыллаах илин-кэлин түсүүтүгэр төрдүс бочуоттаах миэстэҕэ таҕыста Йортен Дьокуускай куорат Околовка Федор бас билэр сүүрүгэ мүнүүтэ 36 секунда 81 суотай көрдөрүүлээх. Үһүс бочуоттаах миэстэҕэ таҕыста Үөһээ Бүлүү сүүрүгэ Квип көрдөрүүтэ 1 мүнүүтэ 35 секунда 38 суотай. Иккис бочуоттаах миэстэни ылла Ньурба улууһун сүүрүгэ Делленджер. Көрдөрүүтэ мүнүүтэ 35 секунда 23 суотай. Уонна 1400 метр дистанцияҕа Кубок Вилюя 2023 сыллаах ат сүүрдүүтүн кыайыылааҕынан таҕыста Нам улууһуттан Грин Карт Павлов Степан бас билэр сүүрүүгэ Нам улууһа. Мүнүүтэ 31 секунда 11 суотай көрдөрүүлээх. Дьоно доҕоттор бүгүҥҥү күрэхпитигэр оттон кэлэннэр ыалдьыттаабыт, кэлэн кыттыбыт күрэхтэһээччилэрбитигэр, ас сүүрдээччилэрбитигэр итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Уонна дөссө төгүл кинилэргэ дохсун ытыс тыаһа! Дьоно доҕоттор Дьоно уонна оттон билигин анал бириис туттарыллыа ол курдук Сунтаар улууһун баһылыга анал бирииһин туттарарыгар ыҥырабыт Сунтаар улууһун баһылыга Анатолий Васильевич Григорьевич. Бука барыгытын бүгүҥҥү аан маҥнайгы Бүлүү Кубога таһаарыылаахтык ааспыттан эҕэрдэлиибит уонна дьэ ыраах Дьокуускай куораттан Сунтаар улууһун хамаандатын көмүскээбит уонна дьэ бочуоттаах иккис миэстээх тахсыбыт дьоммутугар хамаандабытыгар Байсаар Барс иккис буолла. Онон эҕэрдэлээн туран Сунтаар улууһун дьаһалтатын аатыттан 50 тыһыынча бирииһи туттарабын көҕүллэр. Доҕотторо Сунтаар улууһун баһылыгыттан анал бириис хаайына дохсун ытыстыһынан. Ол курдук биһиэхэ маннык анал бирииспит салгыы барар. Аха. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотын анал бирииһэ туттараллар. Эдэр жокей анал аат иҥэриллэр Иванов Валентин Валентиновичка. Бирииһи туттарар Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччыта Александров Артем Александрович. Ердоттар дохсун ытыстыяна көрсө кибиэбит бу эдэр жокей диэн дьаманнык эдэр уолаттарбытыттан сылгыга сыспай сиэллээхпитигэр сыстан истэхтэринэ оттон сахабыт сирэ. Сайдан иэҕэ бу туттарда 30 тыһыынча охотник маҕаһыынтан сертификат тоҕоттоор. 90 тыстыха. Олус үчүгэй, олус үчүгэй. Өрөгөннү доҕоттор уонна толору дьоллоох, ситэри ыйаахтаах, бөҕө оҥоһуулаах, бигэ санаалаах айар тутар айыы дьоно буолуоҕуҥ. Аан дойду ортотугар буолуоҕуҥ. Күн сирин өркөнүгэр сылдьыаҕыҥ. Саха буолан сандаарыаҕын, урааҥхай буолан туругуруоҕун. Көрсүөххэ диэри доҕоттор, көрсүөххэ.